Чэмэлиэ тыкпыт чэбдик салгыннаах чэппиэр күн сарсыардатынан күндү ытыктабыллаах саха телевидениетин көрөөччүлэригэр саҥа күн биэрииттэн эҕэрдэ буоллун. Үөрэ-көтө эҕэрдэлэһэн уһуктабыт күндү сахабыт сирин ытык-мааны дьоно-сэргэтэ уонна бүгүҥҥү сааскы чэмэлкэй күннээх үтүө сарсыарданан үөрэ-көтө эҕэрдэлэһэбит. Саҥа күн биэриини ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургиана Батуева саҕалыыбыт. Кыаллар табыллар буоллаҕына кэлэр икки чаас устата күндү көрөөччүлэрбит биһиги бэлэмнээн таһара биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биллэн турар эһиги харанан тустаах ыалдьыттар анал тиэмэҕэ бүгүн сонун кэпсээн киһилээх биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыахтара уонна биллэн турар кэриспэндиэннэрбит итиэннэ улуустааҕы филиалларбыт бэлэмнээбит сюжеттара бүгүн эһиэхэ анаан эмиэ туһаланан тахсыахтара. Номнуо муус устар хэттис күммүтүгэр үктэннибит, нэдиэлэбит күнэ чэппиэр буолар, онон чэбдик чэппиэргэ сэргэхтик, үөрэ-көтө, чэпчэкитик уһуктабыт уонна бүгүҥҥү күҥҥэ туруоруммут сыал-сорук, дьыала-куолу, үлэ-үөрэх табылыннын. Бүгүн муус устар сэттис күнэ, бүгүн аан дойдуга чөл турук күнэ бэлиэтэнэр. Онон сарсыардаттан эһиги икки стакан кылыгыр ууну иһэҥҥит, ким сарсыардатаххан сибиэһэ салгыҥҥа сүүрэн, кыратык эрээккэлэн, Бу үтүө сарсыардан биһини кытта тэҥҥэ хаҕалаан диэн ыҥырабыт. Билигин сарсыардааҥҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтэн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга сарсыарда хүрбэкки күнүһүн 6 кыраадыс тымныы, илин эҥэргэ сарсыардаҕа 21 күнүһүн 5 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга сарсыарда температура 19 күнүһүн 8, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 26 күнүһүн 8, Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда хүрбэтүөр, күнүһүн 14. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 16, күнүһүн 3 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда температура 30, күнүһүн 19. Оттон Дьааҥыга температура күнүһүн сүрбэ үс, күнүһүн 19 градус тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда температура 33, күнүһүн 17. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 13 градус тымныы, салгын баттаҕына 749 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 3 күүһүрэр түгэнигэр 8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүскү температура Дьокуускайга 3-5 градус тымныы буолара күүтүллэр. Үүммүт үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө бу үүммүт сааскы үтүө күнү көрсүөххэ, илдьиттэргитин, үтүө хонуҥҥутун тэҥҥэ биһигини кытары үллэстэ олорооруҥ. 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ. Бу нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин суруйун, эҕэрдэннэрэ муҥурдамакка, өрүү буоларын курдук улуускут нэһилиэккит сонунун биһигини кытта үллэстиҥ, онтон билигин салгыы тылы биһиги информационнай улуус үлэһиттэригэр биэрэбит, сарсыардаҥ сонуннары көрүөххэ. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Уһук Илин региоҥҥа ойуур баһаара турар сезона саҕаланарыгар бэлэмнэнии эппиэтинэһэ губернатордарга сүктэриллэр диэн вице-премьер Юрий Трутнев иһитиннэрдэ. Манна анаан регионнарга федеральнай хааһынаттан толору үбүлээһин тыырыллан турар, бары сулууспалары ситэрэр-хоторор, наадалаах малынан, техниканан хааччыйар ирдэнэр, баһаары утары охсуһааччылар үлэлэрэ көдьүүстээх буоларын ситиһиэхтээхпит диэн кэнэтэр. Санаттахха, үбүлээһин кээмэйэ улаатан турар, Уһук Илин округтарга 6 миллиард кэриҥэ солкуобай тыырыллыбыта. Маны таһынан ыксаллаах балаһыанньа содулун туораттыыга, халааны уонна ойуур баһаардарын бохсууга диэн 2000 сүрбэ, хүрбэ икки сылларга Саха сиригэр, Забайкальскай, Хабаровскай крайдарга, Еврейскай автономнай округка 445 миллион көрүллүбүтэ. Күн бүгүн республикатааҕы ыксаллаах быһыы-майгы сулууспаларын бары биэдэмистибэлэрэ бэлэм олороллор. Маныаха кэлиҥҥи сылларга ойууру чөлүгэр түһэрэр үлэ күүһүрэр. Быйыл Саха сиригэр быһа холоон 105 тыһыынча гааҕа маһы олордуохтара. Бу тэрээһин иитинэн сүрүннээн бэһи, тиити үүннэриэхтэрэ. Күн бүгүн республикаҕа маһы анаан олордор икки питомник Намҥа уонна Өлүөхүмэҕэ баар. Өссө биири Дьокуускай эргин былаанныыллар, ойууру чөлүгэр түһэриигэ промышленнай тэрилтэлэр эмиэ кыттыһаллар. Сокуон этэринэн маһы олордубут тэрилтэлэр үс сыл устата үүнүүнү кэтээн көрүөхтээхтэр. Билиҥҥи туругунан сүүрбэттэн тахса сайаапка киирэн сытар диэн ойуур хаһаайыстыбатын департаменыгар иһитиннэрэллэр. Тиит маспыт сиэмэтэ олох аҕыйах, суох да диэххэ сөп, ол иһин буоллаҕына итиннэ күүскэ үлэ барыахтаах. Аны туран ол сиэмэтин хомуйааһына буоллаҕына олох кыра бириэмэ атырдьах эрэ ыйыгар аҕыйах күн, ол иһин буоллаҕына ол онно биһи үлэлэһиэхтээхпит. Онно биһиэхэ көмөлөһөллөр агротехнологический университет, это урукку ЕГСХ, онно буоллаҕына биһиги тон арендатордарбытын иһин көмөлөһүннэрэн ону оҥоруохтаахпыт. Оттон Бүлүү улууһугар айылҕа харыстабылын инспектордара кыыллары аһатар үлэлэрин салҕыыллар. Биотехническай дьаһал ааспыт сылтан былааннаахтык барар, ол иитинэн үлэһиттэр кыыллары аһатар хоруудалары оҥороллор, былаһааккалары бэлэмнииллэр уонна сайын устата хатыҥ, үөт сэбирдэҕин быһан мунньаллар. Бу кэмҥэ туртастарга сэбирдэҕи кытта эбиэс эмиэ уураллар. Былырыыны быһа үлэлэһэн оттообатыбыт эрэ уонна атын барытын оҥордубут. Заготовкалар бааллар. Кормовой площадка оҥоруохтаахпыт. Ону бу манныты быйыл көрдөммүтүн буллубу курдук. Ону хана аас уу хайдағыларына көрөм сиикте эрге кормовой площадкаларбытын хагалыахпыт. Заготовкалар маттан чугас бааллар. Бу биременне курду оҥордубут. Туртастарбыт баран алаллар, кэдээн алаллар. Аны турун быйылы быһыты сиэгин булан ордоото. Бастакы кормушка кини ыһаттаан аспыта. Онто сыл аайы маннык тэрээһиннэр бара тураллар. Саха сиригэр олохтоох туризм сайдара уонна Россия регионнарыттан сынньана кэлэр дьон ахсаана элбиирэ сабаҕаланар. Сүрүннээн экологическай уонна экстремальнай хайысхалаах туризмҥа болҕомто ууруллар, ол иһигэр өрүһүнэн устуу, булт, балыктааһын, Арктика улуустарынан сырыы, автотур киирэр. Билигин республика үрдүнэн 78 турбааза баар, туристары 227 сиринэн сырытыннараллар. 2020-21 сылларга саҥа турбаазалары арыйбыттар, оттон быйыл Уус Буотамаҕа мобильнай дьиэлэри үлэлэтэр былаан баар. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Үөрэ-көтө үүммүт саҥа күнү көрсөбүт уонна бу кэлэр 2 чаас устата биһиги үгүс элбэх интэриэһинэй сюжеттардаах уонна ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Сунтаар Дьаарханыттан кэлэн ыалдьыттыахтара студиябытыгар. Оннуттан бу күннэргэ үгүс элбэх улуустарга даҕаны, нэһилиэктэргэ даҕаны үбүлүөйдээх бэлиэ түгэннэр буола тураллар. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы эһиэхэ анаан таххар сарсыардаҥ эһэрээккэ, ону тэҥҥэ оҥорун уонна түктүн диэн ыҥырабыт. Дорооболорун, халгыы эрчиллиибит баран иһэр. Икки инники күннээҕи эрчиллиини холбоон биһиги хааман хааман эрчиллэн барабыт, организммытын дальше уһугуннарабыт. Бастакы күн эрчиллиилэрин оҥордубут. Ол бүппүтүн кэннэ большие ягодичные мышцы диэн ааспыкка быһаарбытын билин эмиэ быһаарабын. Онтукпутун дальше эрчийэн кытаатыннаран киирэн барабыт. Ол быччыҥмытын кытаатыннардахпытына грушевидная мышцабыт сынньанар уонна ким седалищнай нербэтэ баттаммыт ыытан биэрэр. Кытаатыннарыахха атахпытын киэҥник уурдубут уонна кыратык олоробут. Ол олорон баран маннык үҥкүүһүттэр тылларынан плие, плие оҥоробут. Плие, плие. Уонна эмиэ бэйэбит организммытын истэбит. Эһиги сөпкө оҥорор буоллаххытына, бу кэнники быччыҥнаргыт уонна эмиэ бу большой ягодичнай мышцаҕыт умайыахтаах, сылыйыахтаах. Өскөтүн оннук суох буоллаҕына, эһиги маннык ойоҕоһунан көрдөрөн турарым. Аһары маннык кэдэйбит буолуохтааххыт. Аһары кэдэйэн оҥордоххо туох да мышца үлэлээбэт, разы эһиги чувствуйдуохтааххыт. Ол аата эһиги тааскытын кэннин диэки дьэн биэрэн баран, чохчойдоххутуна, бу разу мин кэнники быччыҥым уонна большой ягодичныйым хылыйан киирэн барда. Онтон иккис эрчиллиибит буоллаҕына тыыныылаах курдук буолуоҕа эһэп. Ушууга майгынныыр. Ити чохчойон-чохчойон баран өссө хаамай аллара олордубут. Эмиэ ыйааһыҥҥытын иннигэр тарбахтаргытыгар биэрбэккит, тиҥилэхтэргитигэр биэрэҕит. Ол тиҥилэхтэргитигэр биэрэн баран үһэ аллараа тыынабыт. Хөпкө оҥорор буоллаххытына манна грудной отдел, түөскүт отдела эргэхсийиэҕэ маннык скручивание диэн нууччалыыта скручивание курдук буолар. Итинник биэстэ уонна хатылаан баран аха тохтуугут. Аны ыарырҕатар буоллаххытына олоппоско олороҕут. Ити бастакыны олоппоско олорон оҥоһуллубат, кыратык маннык тутуһан эрэ оҥоруоххутун иһин. Маннык тураҕыт. Уонна маннык ыйааһыҥҥытын тилэххитигэр биэрэ-биэрэ уонна тааскытын бэрэбиэккэлии-бэрэбиэккэлии бу кэнники быччыҥнаргыт һылыйыахтаахтар. Онтон олорон эрэ маннык тыынабыт. Атаххытын уураҕыт. Атаххытын маннык уурдаххытына тааскыт фиксацияланар һэп. Ол иһин скручиваниеҕыт ордук дириҥ буолар. Билин көрдөрөм эрэ бу атахпын урдум. Маннык урдахпына маннык киитэрэйдиэхпин син. Көрдүгүт, оччо туохта эргилии, эргичийии, скручивание барбат. Ол иһин скручивание бардын курдуккуна биһи атахпытын инник гыннахпытына көрдүгүт дии разницатын. Аныгыс көссүөххэ диэри эрчиллиибитин салгыахпыт. Дьэти курдук үчүй бай хасырдааҥы сэргэ харакканан бу үтүө күнү көрсөбүт. Оттон хас киэһэ ахсын биһиги 9 чаастан төрүт оонньуулары Кубокын ВК-ны дьэ көрө истэманы сылдьабыт. Бу нэдиэлэ түмүктүүр долгутуулаах тыҥааһыннаах нэдиэлэ болар. Ол курдук күн бөҕө модун спорт национальный көрүҥнэрин киинигэр сэрдэ күн киэһэ командалар эмиэ илин-кэлин түһүстүлэр. Ыараханы көтөҕүү, тутум эргиир, мээчиги быраҕыы диэн көрүҥнэринэн ким бастыҥын, ким табыгастааҕын көрдүлэр. Маныаха үс күн түмүгүнэн миэстэлэри эһиэхэ этэрэй буоллахха, төрдүс миэстэҕэ уон школах үөһэ бүлүүдүллүкүлэрэ, үһүс миэстэҕэ аҕыс школа хаачыстыбаннан Чурапчы Арыылаах нэһилиэгэ, иккис миэстэҕэ аҕыс школах Горно улууһа Одуну Маҕарас. Оттон бастакы миэстэҕэ эрэллээхтик түөрт школах Кэбээйи иккис лүч нэһилиэгэ мастаах бастаан иһэр. Дьэ, онон бүгүн бу нэдиэлэҕэ тыҥааһыннаах түмүктэр тахсыахтара. Бу түөрт нэһилиэктэн бастыҥ ханнык нэһилиэк буолара биллиэҕэ. Онон бээтинсэҕэ Таатта Чымнаайыта, Уус Алдан Тандата, Бүлүү Чинэкэлэрэ уонна бу түөрт нэһилиэктэн ким киирсэрин, түмүккэ киирсэрин көрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн киэһэ эһиги 9 чаастан эмиэ өбүгэ оонньууларынан ыытыллар Кубок НВК сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу Үөһээ Бүлүү бөлөххө киэһэ аайы 9 чааска уоппут барар диэбиттэр, ону ол эрэн оттон бүгүн киэһэттэн көрөөрүн билигин кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Реклама кэнниттэн биһиги эргиллэбит, күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буола тургутар махтанабыт. Сарсыарда хетте чааһы 15 мүнүүтэ ааста, билигин үлэҕэ, үөрэххэ бараары сылдьар, түбүк түбүгүрээри дьэ уонна бүгүҥҥү үмүт саҥ күнү көрсөөр сылдьар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Билигин эһиэхэ анаан тахсар тэттик сонуннар олорго болҕомтобутун көрүөххэ. Саха СССР тэриллибитэ 100 сылыгар анаан Россия почтата саҥа сүүрээни киллэрдэ. Ол курдук саҥа кэмбиэртэри, открыткалары Дьокуускайдааҕы почта киин отделениетыттан эһиги бу күннэргэ таҕыстылар. Булуоххутун сөп. Бу курдук ойуулаах дьүһүннээх Саха СССР тэриллибитэ 100 сылыгар саҥа кэмбиэртэр, открыткалар почта почтаҕа таҕыстылар. Салгыы айанныыбыт, онтон Сахабыт сиригэр хорсун хоодуот, үлэһит, хоһуун уолаттары бэлэмниир үгүс элбэх үөрэх кыһалара бааллар. Онтон бу Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум үөрэнээччилэрэ инникитин бу баһаарынай сулууспаҕа быыһааччы буолар идэлээх дьон бу курдук кинилэр күннээҕи бу инники идэлэригэр бэлэмнэнэллэр бу курдук бэлэмнэнэллэр эбит. Бу Үөһээ Бүлүү техникумугар араас өссө идэлэр бааллар. Ол курдук суһал көмө оҥорор быыһааччылар, массыына өрөмүөннүүр маастардар, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба маастардара, лаборант, аналитиктар, ойуур хаһаайыстыбатын маастара уонна даҕаны атын бу күннээҕи олоххо олус диэн наадалаах, туһалаах идэлэри бу курдук күннэтэ Үөһээ Бүлүү техникумугар уһуйаллар. Онтон бу быыһыыр сулууспаҕа үлэлиир дьоҥҥо дии бу курдук эт-сиин, эт-хаан өттүнэн кыахтаах буолуохтаахтар уонна били өйүнэн, толкуйунан ону тэҥэ практическай күүс-уох чааһыгар кинилэр сүрүн болҕомтолорун ууруохтаахтар. Онон бу ханнык баҕар техникумҥа, үөрэх кыһаларыгар бу курдук үчүгэйдик бэлэмниир кыһа баара олус диэн бэртээхэй. Дьонон бу идэлэрин толору баһылаан, этэргэ туһааннаах тэрилтэлэргэ үлэлии киирэн, республикабытыгар туһалаах дьон уонна туһалаах быһааччылар буолуннар диэн этэ баҕара хаалыаххайыҥ. Үтүө санаалаах, сыыдам сырыылаах, олох түргэн тарҕан туттунуулаах быһааччылар ити курдук үчүгэйдик, кытаанахтык бэлэмнэнэллэр, уһуйуллаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардааҥҥы аһылыкпыт сөптөөх, доруобуйаҕа туһалаах буолуохтаах диэн оттон биһиги билэбит, учуонайдар даҕаны, эксперттэр да этэллэр. Маннаах сөптөөх аһылык туһунан биһиги кэлэр сюжеттан билсэбит, көрүөххэйиҥ. Сарсыарда тугу аһыыбыт? Маны дуу, эбэтэр маны? Сарсыардааҥҥы аһылык киһи күннээҕи күүһүн-уоҕун биэрэр, ону тэҥэ хамсанар уонна толкуйдуур дьоҕуругар дьайар. Саҥа саҕаланар күҥҥэ киһиэхэ саамай наадалаах сарсыардааҥҥы аһылык. Быраас сүбэлииринэн сарсыарда уһуктаат, аччык искэ сылаас уу иһэр ирдэнэр. Оччотугар эт-хаан уһуктан аһыырга бэлэмнэнэр. Саамай сөптөөх аһылык эбиэстэн, гречкаттан хааһы. Иккис миэстэҕэ белок, үһүскэ туорах бурдугуттан килиэп. Ону таһынан сыатын арыыта аҕыйах, үүт ас. Уопсай күннээҕи аһылыктан сарсыардааҥҥы 25-30 бырыһыаны ылыахтаах эбит. Биһиги устар бөлөх Сахабыт сирин олохтоохторо сарсыарда тугу аһыылларын туһунан билистибит. Иэдьэгэй сибин хайаан даҕаны. Хааһы, яичница. Оннуттан тугу түргэнник ассанар буллаа дии. Баһор олор наһаа сөбүлүүллэр тугу килиэби сымыыкка буһарар. Сарда бутерброд, кофе, яичница онно. Атын туох күөрчэх хийбин, эбэтэр сымыыт, яичница. Ынаҕатын мине шүйдик салат, баранья. Хаас сиибин, уонна эмиэ салат. Үгүс дьон күннэрин кофеттан, бутербродтан, бэлэм астан, ол эбэтэр хлопьяттан саҕалыыллар. Быраас этэринэн бу барыта сарсыардаттан куһаҕаннык дьайар. Элбэх углеводтаах буоланнар саахары таһааран киһи топпут курдук сананар. Оннук түргэнник төттөрү аччыктыыр. Онтон кофе киһиэхэ стресс үөскэтэр эбит. Оҕуруот аһа саамай туһалаах диибит да, ол гынан баран оҕуруот аһын сарсыарда өттүгэр буспатах оҕуруот аһын сиир куһаҕан. Били куттаҕын бэлэмэ суох буолар сөп. Күнү сигин сиэххин сөп. Онтон сарсыарда буолла куттаҕын бэлэмэ суох буолар. Ол иһин киниэхэ эмиэ ыараханнык киирэр. Ону киһи дьиэ кэргэнтэн барыта тутулуктаах. Дьиэ кэргэҥҥэ тиэрэһиги сарсыарда аһыыр быраабыла оҥостуоххутун наада. Оҕо кыра эрдэҕиттэн оннук аһыы үөрэннэҕинэ, улаатан да баран уже оннук ыдьар буоллаҕа дии. Сарсыардааҥҥы аһылык 30%, эбиэккэ 40% аһыыгын уонна киэһээҥҥи аһылыкпыт 20 эрэ бырыһыан буолуохтаах. Биһини буллаҕына киэһээҥҥи аһылыкпыт элбэх баай буолар дии. Ол ону көннөрүнүөххэ наада. Тоҕо бу аһылыкка туохтуубут диир буоллахха, аһылык тан сылтаан ити сыыһа аһыыртан сылтаан элбэх сүрэх, тымыр ыарыылара буолаллар сөп. Уонна буоллаҕына ити сахарнай диабет, бытта ити барыта биһиги сыыһа аһыырбытыттан эмиэ тутулуктаах диэн дакаастанан турар. Сөптөөх аһылык хроническай ыарыы үөскээбэтигэр, киһи этэ-сиинэ чөл, кыраһыабай буоларыгар дьайыыта улахан. Сөптөөх аһылык доруобуйа төрдө, ситиһиилээх күн бэлиэтэ. Бэйэҕитин таптаан, эккитигэр-сииҥҥитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһыҥ. Чэгиэн буолун! Виктория Попова, Илья Сыромятников, Саҥа күн, Дьокуускай. Оннук эккитин хааҥҥытын харыстааҥ, сөпкө аһааҥ, оччотугар эһиги чөл турукку доруобуйаҕыт барыта ол онтон быстыспат ситимнээх. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы эһиэхэ эрэ анаан тахсар, сарсыардааҥы сулустар сүбэлэрин үгүс көрөөччүбүт күүтэн кэтэһэн олорор, эһиэхэ биэрэбит, көрүөххэ истиэххэ, туска туһаныахха. Хой бэлэлээхтэр үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ, тапталаахын кытта сыһыаҥҥа эйэҕэ, сэлэккэй буол, чугас киһиҥ көрдөһүүтүн толороруҥ ордук буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр кыраттан кыйаханыма, бу күн бэриллибит сорудаҕы сарсыҥҥыга көһөрүмэ. Билбэт киһин кытта аҕыстык кэпсэтимэ итиэннэ инники былааҥҥын туора дьоҥҥо сырдатыма. Игирэлэр үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйдуоҥ, интэриэһинэй киһилиин билсии күүтэр. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ. Араак бэлиэлээхтэр соҕотохсуйууттан куотунарыҥ үчүгэй ол эрэн бу күнү чуумпа эйгэҕэ атаарарыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа олус үчүгэй, эбиитин сотору кэминэн харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр былааннаабыккын олоххо киллэрэргэр бары күүс барыта баар, кыраттан кыыһырыма, бэйэҕин хонтуруоллуу сырыт. Тапталлааххар соһуччу бэлэх оҥороҥҥун үөрдүөххүн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр үлэҥ миэстэтин улардарыгар тоҕоостоох күн, саҥа саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэриҥ ситиһиини эрэннэрэр. Кыраттан кыыһыраргын тохтот диэн сулустар этэллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр баҕарбытын барыта бу күн сатанар, сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр, саҥа үөскүүр боппуруостары миэстэтигэр быһаарарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр анаам, тас дьүһүҥҥүн көрүн, эккин-хааҥҥын сөптөөхтүк эрчий диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьылой боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрөр үчүгэй буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр чугас киһиҥ алҕаһын бырастыы гын, уруккуну сөргүтэн кыыһырыма, дьоҥҥо иэстээх буоллаххына, бу күннэргэ төлөһөрүҥ бэйэҕэр үчүгэй буолуо. Чубуку бэлиэлээхтэр урукку үлэлэргин түмүктэ, дьону кытта эйэҕэстик сыһыаннас, кинилэр санаалара сүрүн оруоллаах буолуоҕа. Итиэннэ доруобуйаҥ туһунан умнума. Күрүлгэн бэлиэлээхтэрэн санныгар сүгүллүбүт ыарахан боппуруостары тута быһаар, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн, күн икки саҥарыгар чугас киһиҥ тылыттан иҥнимэ. Балыктар бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ, дьиэ кэргэҥҥэр бириэмэтэ анаа, айылҕаҕа тахсан сынньанарга оһуобай күн. Дьэ курдук сулустарбыт ыйыыларынан кэрдиилэринэн уонна бэҕэт сүрэххит тугу этэринэн бүгүҥҥү күҥҥүт бэттэн көдьүүстээх, үгүс элбэх интэриэһинэй түгэннэрдээх буоларгар баҕарабыт. Ыам ыйын төрдүс күнүгэр декларационнай хампаанньа түмүктэнэр, онон муус устар отутус күнэ быйыл өрөбүл күҥҥэ түбэһэринэн сибээстээн ыам ыйын төрдүс күнүгэр 2021 сылга дохуот ылбыт дьон үс НДФЛ диэн формалаах налоговай декларация түһэриэхтээх. Бу туһунан налог сулууспатын инспекцията иһитиннэрэр. Биһиэхэ бу ыам ыйын түөрт күнүгэр декларационнай хампаанньа түмүктэнээри турар. Ол курдук муус устар 30 күнэ быйыл өрөбүл күҥҥэ түбэһэринэн сибээстээн ыам ыйын түөрт күнүгэр диэри 2021 сылга дохуот ылбыт дьон 3 НДФЛ диэн формалаах декларацияны түһэриэхтээхтэр. Өскөтүн 2021 сылга үс сыл иһинэн бас билэр дьиэни-уоту, квартираны, гараж, сир атыылаабыт, массыына атыылаабыт, эбэтэр тас дойдуттан дохуоттаммыт, лотереяҕа сүүйбүт, сыаналаах бэлэх ылбыт буоллаҕына, физическэй сирэй 3 НДФЛ формалаах декларация туттарыахтаах. Уонна быйылгыттан үс сыл иһинэн бас билэр дьиэ уонна сир учаастагын 1 мөлүйүөнтэн кыра сыанаҕа, онтон массыына, гараж 205 тыһыынчаттан кыра сыанаҕа атылаабыт буоллахтарына декларация туттарбаттар. Ону тэҥэ 2021 сылга дохуот ылбыт предпринимателлэр, нотариустар, адвокаттар отчуоттуохтаахтар. Оны да сантанан тэбин самозанятайдар 3 НДФЛ декларацияны туттарбаттар. Налоговая декларацияны олорор сиригэр налог органыгар туттарыахтаах. Ол эбэтэр Федеральный налоговый сулууспа сайтыгар бар личный кабинет налогоплательщика физического лица диэн сыһыарыы нөҥүө олус чэпчэкитик судургутук толорон ыытыахха сөп. Күндү көрөөччүлэртэн Госуслуги порталга регистрациялаах туһанааччылар личный кабинет налогоплательщика диэн для физических лиц диэн анал сыһыарыыга бэйэлэрин бигэргэтиллибит ааттарынан киирэн туһаныахтарын Ол эбэтэр личный кабинетка киирэр логин уонна пароль суох эбит буоллаҕына, МФЦ офистарыттан уонна чугас бар налог органнарыгар тиийэн бу логингытын, парольгутун ылыаххытын сөп. Ону таһынан Android уонна iOS платформалаах смартфон туһанааччыларыгар анаан налоги ФЛ диэн анал сыһыарыы App Store уонна Google Play маркеттарыттан эһиги атыылаһыаххытын туһаныаххытын сөп. Федеральнай налоговай сулууспа электроннай өҥөлөрүнэн тускутугар туһаныҥ олус табыгастаах диэн эһиэхэ бу налог сулууспатын үлэһиттэрэ этэллэр. Күннээҕи олоххутугар табыгастаахтык эһиги туһаныҥ, тускутугар, оттон олоххутугар наадалаах буолуоҕа диэн иһитиннэрэбит. Украинаҕа ыытыллар анал байыаннай операцияҕа кыттыыны ылар Арассыыйа саллааттарыгар Саха сирин дьахталларын холбоһуга уонна общественниктар бу соторутааҕыта баһыылка хомуйан ыыттылар. Маннык тэрээһиҥҥэ улуус түмсүүлэрэ эмиэ кыттыстылар, сиһилии кэлэр материалга көрөбүт. Уһук Илин эрэгийиэн дьахталларын сойууһун көҕүлээһининэн республика общественнай түмсүүлэрэ акцияҕа кыттар санааларын биллэрдилэр. Кулун тутар ыйы быһа Саха сирин араас муннугуттан 200-тэн тахса баһыылканы бэлэмнээтилэр. Байыаннай операция саҕаланыаҕыттан Россия армиятын кэккэтигэр сулууспалыы сылдьар саллааттар иккис төгүлүн кэһии тутуохтара. Маннык ыарахан кэмҥэ саха норуота хаһан да туора турбатаҕа диэн акция кыттыылаахтара этэллэр. Аҕа дойду сэриитигэр биһи дьоннорбут эмиэ көмөлөспүттэрэ. Наһаа элбэх көмөлө хомуйбуттара. Холобур, оччолорго хаччы уһуох кэмигэр биһи дьоммут 37 мөлүйүөн хаччыны хомуйан тураллар. Уонна көмөлөрүнэн 23 тыһыынча ат Саха сириттэн ат баран турар аҕа дойду сэриитигэр. Уонна буоллана түөрт эшелон аһылык. Уонна 200 тыһыынча халыҥ таҥас биһи ийэлэрбит, эбэлэрбит тигэн ыыппыттара. Ити наһаа элбэх көмө оччолорго. Билигин эмиэ ол онтон туораабакка бу ийэлэр, бу ийэлэр эмиэ. Халлааттар ийэлэрэ Украина сылдьар оҕолоох ийэлэр эмиэ кыттыстылар. Уонна Чечняҕа суох буолбут оҕолоох ийэлэр эмиэ кыттыстылар. Бары ийэлэр. Тэрээһиҥҥэ улуус ийэлэрэ эмиэ кыттыһаллар. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһа биир бастакынан көмө аахсыйаҕа илиитин утары уунар. Саамай ырааппыта Дьигээнтэн, Орто Халыматтан, Кэбээйиттэн, Зырянкаттан көмө дьааһыктара кэллилэр. Сүрүннээн буортуйбат уонна түргэнник буһар ас арааһын, чэйи, бичиэнньэни, суунарга-тараанарга туттуллар тэрили, таҥаһы-сабы уган ыыттылар. Быраабыла быһыытынан, баһыылканы бэрэбиэркэ нөҥүө аһардар буоланнар, дьааһыктары саппаттар, суулаабаттар. Түргэнник оҥоһуллар хааһы төһө кыалларынан онтон наадалааҕы били дьиэҕэ олорон астаммат буоллахтара дии. Походнай олоххо диэн онно туһалаах буоллун диэн, онно наадалаах, сөптөөх буоллун диэн оннук сээкэйдэриттэн ылан ылаатаатыбыт. 120-чэ баһыылкаттан турар бастакы баартыйаны саллааттар номнуо туппуттара аны билигин 200-тэн тахса дьааһык оборона министиэристибэтигэр тиийэн туһааннаах дьоҥҥо тиэрдиллэрэ хаалла. Малы-салы дьаарыстыырга университет устудьуоннара көмө-имэ буолаллар. Саллааттар төрөөбүт дойдуларыттан истиҥ илдьит тутан күүстэригэр күүс эбиллиэ, тулхатыйбат эр санаалара бөҕөргүө. Нюргана Егорова, Валерия Золотарева, Александр Адамов, Валерия Наумова, Семен Семенов. Саҥа күн. Дьэ ити курдук үтүө аахсыйаҕа, үтүө хамсааһыҥҥа эһиги эмиэ хаһан баҕар кыттыһыаххытын сөп диэн ыҥырабыт көрөөччүлэрбитин. Күндү көрөөччүлэр, отуман эмиэ WhatsApp куһуруйаллар, нэһилиэкпитигэр уот баран хаалар, телевидение биэриилэрин көрбөккө хаалабыт диэн этэллэр. Маныаха оттон Рутуб диэн бар, онно биһиги биэриилэрбит тутатына угулла киирэ тураллар. Ол курдук бу эһиэхэ көрдөрөбүт. Бу rutub.ru диэтэххитинэ эһиги НВК Саха тустаах каналыгар баар буола түһүөххүт. Манна холобура бу күн бэҕэһээҥҥи олох үөһүгэр киэһэ 9 чааска көстүбүт Саха национальнай көрдөрүүтүн компания Кубога, Сэмсэ тыл, Сонуннар, бу Дьокуускай, Дьокуускай бүгүн, Саха сирэ, Тэтим чааһа, Эйгэ, онтон даҕаны атын биэриилэр тутатына бу каналга киирэ тураллар. Онон көтүпү буоларгыт ханаарҕаабаккаҕыт, оҕолоргут, сиэннэргит нөҥүө буллараңыт бу Рутуб диэни туруорунуҥ. Отон күн бэҕэһээ биһиги биир идэлээхтэрбит бу сандал сааһы көрсө үтүө аахсыйанан уһук сытар нэһилиэктэргэ айанын сырыытын салгыы ыытар. Бэҕэһээ Бүлүүчээнтэн быһа холбонуулар даҕаны бааллар этэ уонна күн бэҕэһээ олох саха телевидениетын үлэһиттэрэ даҕаны, араадьыйа даҕаны үлэһиттэрэ олох ньиргиччи үлэлээтилэр, нэһилиэнньэни кытары көрүстүлэр, быраастар, исписэлиистэр эмиэ бу Бүлүүчээн олохтоохторугар олох бэйэлэрин көмөлөрүн, өҥөлөрүн оҥорбуттара. Онтон аныгыс ханнык нэһилиэккэ тиийэри эһиги быһаараҕыт көрөөччүлэр. ВКонтакте диэн биһиги компаниябыт сыһыарытын булаҥҥыт онно киирэн суруттаран эһиги ханаҕытын биллэрэн бу курдук улуустар нэһилиэктэригэр куоластыаххытын сөп. Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгэр, итиэннэ Таатта улууһун Уус Тааттатыгар, Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тиэлигитигэр уонна Уус Алдан улууһун Өспөх нэһилиэгэр куоласкытын биллэрэҥҥит бу Саха национальнай көрдөрүүтэ компания десана кэлэр айана ханна буоларын эһиги быһаараҕыт. Онон бу муннукка бар QR кодунан билигин түлүпүөҥҥүтүн даҕатаҥҥыт, киирэҥҥит ВКонтакте биһиги сирэйбитин булан куоластааҥ. Диэн ыҥырабыт. Оттон ааспыт нэдиэлэ өрөбүлүгэр аҕа күнэ үрдүк далааһыннаахтык бэлиэтэммитэ уонна дьэ бу бэртээхэй тэрээһин күрэс ыытыллыбыта дии Чурапчыга Сылаҥҥа. Онуоха бүгүн эйгэ биэрии дьиэ кэргэҥҥэ ананыаҕа 12 час 15 мүнүүтэҕэ буолуоҕа. Бүгүн эйгэ биэрии чэппиэрдээҕи таһаарыытыгар сүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы аҕа күрэҕин кыайыылаахтара аҕа уолаттарынан Уолаттарынан кэлэннэр ыалдьыттыахтара, үрдүк таһымнаах күрэхтэһии туһунан кэпсиэхтэрэ. Элбэх оҕолордоох улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыктара оҕо иитиитигэр, уол оҕо иитиитигэр сүбэлэрин-амаларын биэриэхтэрэ. Биэриини Сардаана уонна Александр Лукиннар ыытыахтара. Бүгүн күнүс эһиги 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көрөөрүҥ уонна оттон ордук чуолаан уол оҕолоох төрөппүттэр бу маны көрөҥҥүт дьэ уол оҕону иитиигэ туох сүбэлэр-амалар баалларын эмиэ истиэххитин, олоххутугар ылыныаххытын, сүбэ курдук ылыныаххытын сөп. WhatsApp элдьиттэр биһиэхэ кэлэллэр, эҕэрдэлэр, олорго тохтуубут, харысканы биэрэн тураммыт эҕэрдэлэрин ааҕан тиэрдэбит. Күндү улахан таайбытын, убайбытын Дмитрий Дмитриевич Попову Хатылы нэһилигин бочуотта олохтоох буолбуккунан сыралаах үлэн сыаналаммытынан ис сүрэхпититтэн үөрэн туран эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааны кытаанах доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу уостубат тапталы эҕэрдэни кытта Венедик, Анастасия Дичковскайдар, Дмитрий Дмитриевич эйигин Хатылы бочуоттаах олохтоох буолбуккунан бу билэр дьонуҥ эйигин эҕэрдэлииллэр. Күн-дьыл бириэмэ хайдар наһаа түргэнник барар. Бүгүн номно муус устар сэттис күнэ диэтибит. Бүгүн чэппиэр күн. Култуура сонуннара баар буолуоҕа. Онтон билигин бастаан биһиги республикабитигэр дьэ туох сонун баарый сонуннар. Эфирге сонуннар студияға Оксана Устинова үлэлиибин. Бары өттүнэн табыгастаах олорор дьиэ, Саха сирин архитектордарын холбоһуга үгэскэ кубулуйбут дизайн уонна архитектура декадатын ыытар. Биир бастакынан икки сыл буолан баран түмсэн үлэни инники былааннары кэпсэттилэр, холбоһукка саҥа чилиэннэри ылар үөрүүлээх тэрээһини оҥордулар. Декадабыт программатыгар өссө практическай семинардар буолаллар. СВФУ студеннарын кытта тэҥҥэ үлэлэр семинардар буолар, үлэлэр буолаллар. Туохха онно Тохтурга, Өктөмҥө саҥа оскуола, Малая академия наук саҥа медиата тутуллубут аны таххаммыт экскурсия буолуохтаах. Ону таһынан мастер-класс эмиэ студеннары кытта. Онно по мастер-планированию диэн туох буолуохтаах практический семинар курдук эмиэ. Саха автономиятын 100 сылыгар анаммыт тэрээһин салҕанар, онтон биирдэстэринэн Дьоһун олоҕунан бэриниилээх үнэнэн диэн ааттаах алта түһүмэхтээх кинигэ Чурапчыга сүрэхтэммитэ буолла. Саҥа таһаарыы Чурапчы улууһун чулуу дьоно диэн серия иһинэн бэчээттэнэ, кинигэ өр кэмҥэ халайар үлэҕэ сылдьыбыт РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин сэттис ыҥырыылаах депутата, сэттэ уону соҕус уону сылларга тыа хаһаайыстыбатын хайысхатын халайбыт Евдокия Макарова олоҕун, үлэтин-хамнаһын сырдатар, үйэтитэр дьоһун үлэ буолла. Ити кини салайбыт, үлэлээбит сылларыгар биһиги улууспут партия киин кэмитиэтин, министрдэр хэбиэттэрин, профсоюз уонна комсомол киин кэмитиэтин кыһыл знамятын ыларга тиийэ үлэ бары хайысхаларыгар ситиһиилэрдээх үлэлээбиттэрэ. Бу манна бу Евдокия Михайловна тыа хаһаайыстыбатын салайааччытын быһыытынан киллэрбит кылаата сүҥкэн улахан диэн кинини кытта алтыспыт дьон уонна бу кэнники да көлүөнэ дьон биһиги кинини ытыктыыбыт. 1817 сыллаахха Иркутскай уобаластан эмчит Яков Томашевскай Орто Халымаҕа кэлэн Быталаах диэн сиргэ лепрозорий туттарыаҕыттан улууска доруобуйа харыстабыла саҕаламмыт сылынан ааҕыллар. Ол кэмтэн төһөлөөх элбэх ааттаах уоллаах исписэлиис үлэлээн ааспыта буолуой? Биир оннук киһинэн көскө кэлбит эмчит Сергей Мицкевич буолар. Кини түөрт сыл устата олохтоохтору эмтээн, саха тылын толору баһылаан нэһилиэнньэҕэ умнуллубат өйдөбүлү хаалларбыта. Орто Халыма балыыһата билигин Мицкевич аатын киэн тутта сүгэр, оттон доруобуйа харыстабылын сайдыытын кэрдиис кэмин кэрэһэлиир үрүҥ халааттаах аанньаллар ааттарын үйэтитэр түмэл киин балыыһа иһинэн 2007 сыллаахха тэриллибитэ. Кабинет врача прошлого века диэн ааттаах бу аатынан биһиги Россия медицинскэй музейдарын реестригэр киирбиппит. Музей бичэ 200 чай экспонаттаах. Манна биһиги эдэр быраастары көрсөбүт, ветераннары да көрсөбүт. Уонна бу кэлэ сылдьар эҥин ыалдьыттары бэйэбит коллегаларбытыгар эмиэ көрдөрөөччүбүт. Историябытын эдэр ыччаттарга, эдэр коллегаларбытыгар, нэһилиэнньэҕэ, улууспут дьонугар-сэргэтигэр дьэ бу хайдах эм тэрилтэлэр үлэлээбиттэрин, хайдах сайдан испиттэрин көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ, билиэхтэрэ диэммит дьэ бу курдук музейбытын харыстаан көрө-истэ сылдьабыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, этэҥҥэ буолуҥ. Үйін күнгіт сойбот сонун кәрі кәпсән кәхиленнің истің сыхыны сылас мечәрі хеқу тұрай бәлі қуыннын. Күлі өрі мечіле сылжыққа, онна бәй-бәйға үті сонуну тарқаты қадебет, онна қаз бидді үміт күнге түгенге мақталлақ болуққа. Бүгін чәппер күнде тебет, онтын білеген Захар Никитин культура хануннарын кепсирин көріққа, истеққа. Үтө хасырданан, үчүгэй сонуннартан сағаламмыт күн үтө болар. Эһигини кытары үгүс кэрэхсэбиллээх кэпсээннэрдээх культура сонуннара. Сахабыт сирин народтарын доҕордоһууларын уруйдаан муус устар 27 күнүгэр республикабыт төрүттэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйүгэр улахан оһуохай тэриллиэҕэ. Оһуохай флеш моб быһыытынан республикабыт бары муннуктарыгар ыытыллыаҕа. Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтэ манна бэлэмнэнии үлэтин саҕалаата. Дьокуускайга оһуохай өрөгөйдөөх хаамыы кэнниттэн Комсомольскай болуоссатыгар ыытыллыаҕа. Өрөгөйдөөх хаамыы Ярославскай уонна Киров уулуссалар быһах сууларыттан саҕаланан баран Лермонтов уулуссатынан түмүктэниэ. Ол кэннэ болуоссакка бырааһынньыктааҕы кэнсиэр буолуоҕа. Дойду президенин культураны көҕүлээһиҥҥэ гранын кыайыылаахтарынан 18 Саха сирин культура тэрилтэлэрэ таҕыстылар. Олор истэригэр Арктика цифровой контент студияны тэрийии, Арктикатааҕы креативнай академия үөрэх тосхоло, норуоттар икки ардыларынааҕы хомусчуттар Хомусист виртуоз мира күрэхтэрэ, Айаана эбэҥки тылын электроннай тылбаасчыта, Мамонт муоһугар сэһэн фестиваль киирдилэр. Муус устар 4 күнүттэн Art Masters 2022 айар дьоҕуру арыйар национальнай чемпионатка сайаапкалары ылыы саҕаланна. Чемпионат дойду айар дьоҕурдаах бастыҥтан бастыҥ профессионалларын түмүө, маннык идэлээхтэр күрэхтэрэ Россияҕа сэдэхтэр. Күрэх бирииһин фондата 24 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобай. Сайаапкалары хомуйуу икки хайысханан ыытыллар. 18-тан 35-тэригэр диэри саастаах улахан дьоҥҥо уонна 14-тэриттэн 17-лэригэр диэри оҕолорго. Чемпионакка сайаапкалары ыам ыйын 29 күнүгэр диэри Art Masters ru сайтка ыытыаххытын сөп. Саха сирин национальнай библиотекатын саҥардыллыбыт сайта үлэлээтэ. Маннык уларыйыы библиотека оҥорор өҥөтүн ахсаанын кэҥэппитинэн, сайыннарбытынан, сайт нөҥүө библиотека араас ресурстарыгар киирии судургутуллубутунан уонна ааҕааччыларга табыгастаах буоллун диэн оҥоһулунна. Ону таһынан Илим Саха сирин библиотекаларын түмэр кинигэни көрдүүр сервис аһылынна. Билигин туһааннаах кинигэни өрөспүүбүлүкэбит хайа баҕар муннугуттан булан ыларга кыах үөскээтэ. Сервис куруук саҥардылла уонна кэҥэтиллэ туруо. Билигин бу сервиска Дьокуускай куорат бары библиотекалара холбоннулар. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл Пушкин картата диэн федеральнай тосхол туһунан эһиэхэ иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ол курдук, Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, Пушкин картатынан уопсайа Саха сиригэр 22 тыһыынча 72 киһи туһанар эбит. Олортон 305 киһи пластиковай картаны оҥостубуттар. Бары билэрбит курдук Пушкин картатынан 14-тэриттэн 22 саастаах эдэр дьон туһаныахтарын сөп. Пушкин картата федеральнай тосхолго барыта 32 культура тэрилтэтэ кыттыыны ылар. Олор истэригэр 10 театр, 7 түмэл, 3 кэнсиэртиир тэрилтэ уонна 12 муниципальнай культура тэрилтэлэрэ буолаллар. Олор истэригэр Мирнэй, Бүлүү, Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Дьокуускай куорат культуратын тэрилтэлэрэ. Итиэннэ кулун тутар ыйтан 6 киинэ театра бу тосхолго кыттыыны ылаллар. Манна даҕатан эттэххэ, саха киинэлэрин Пушкин картатынан эмиэ көрүөххэ сөп. Манан бүгүҥҥү таһаарыыны түмүктүүбүн, эһиэхэҕэ таһаарыылаах тахсыылаах үлэ күнүн баҕарабын, аныгыс көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук олус туһалаах, наадалаах Пушкинскай карта да буоллун, бу киин библиотекабытыгар саҥа бу саҕахтар киирбиттэрэ даҕаны буоллун, култуура чааһыгар бэртээхэй саҥа сонуннары биһиги иһиттибит, сэргээтибит. Билигин биһиги Бэрдьигэстээххэ баар буола түһүөхпүт, Горнайдааҕы филиалбыт устан ыыппыт материалын биэриэхпит. Бэрдьигэстээх норуодунай театра драматург, суруйааччы, Алампа аатынан бириэмийэ лауреата Дмитрий Наумов туруорбут Дмитрий Наумов айымньытынан «Гибернация» диэн спектакли туруордулар. Бу туһунан кэлэр сюжеккэ эһиэхэ билиһиннэрэбит, көрүөххэйиҥ. Бу көстүүнү театр састааба. Бэйэ кыаҕынан, дьоҕурунан, сайдыытынан уонна баҕатынан дакаастаан туран көрөөччүлэригэр тириэртэ. Баҕатынан диэн түбэһиэхчэ эппэппит. Тыйаатыр билиҥҥи састаабын артыыстара онньуурга, бэйэ олоххо көрүүлэрин, сыана нөҥүө этэргэ бэлэмнэрин көрдөрдүлэр. Кинилэр ортолоругар опыттаах, араас хабааннаах оруолу оонньообуттар бааллар. Бэйэтин холонон көрөөччү да баар. Эбэтэр кэккэ сылларга киһи хараҕар, быраҕаллардыы сайдар-үүнэр да баар. Саха дьонун бу тоҕус ый кыһыннаах дойдулаах саха дьонун олохторун чэпчэтээри айыллан тахсыбыт айымньы диэхпин баҕарабын. Үчүгэй баҕайы уонна интэриэһинэй уонна дьоҥҥо чугас буолан оонньоноро өйдөнүмтүө, тиийимтиэ. Онуттан артыыстар бэйэлэрэ сыанаҕа таһааран дьоҥҥо көрдөрөллөрүгэр арыйан көрдөрдүлэр. Оттон дьоннорум Онно дэммит хапыстаны гриб атылаабыт уонна эллиикканан бөһүөлэк хатааһыны. Ото бу хонун спектакльга хүрүн оруолу толорооччу буолбут дьоллоохпун. Бэлэмнэни өттөттөн туох быһыытынан, график быһыытынан барда. То уонна хин хөбүгэр арыйдыбыт быһыылаах теманы. Дмитрий Федосеевич айымньыларынан спектакльлэртэн иккис спектакльгэ оонньоотум. Ону топ барта этэҥҥэ, уонна тобу улахан хамсык ыйын кэнниттэн бастакы хамсаныы буолан улахан долгуйуу да баар, уонна этэргэ дылы дьон эргэ үөрүүтэ холбоһон ааспыт уһуктан үчүгэйэ сүрдээх. Көрөөччүлэрбитигэр улахан махтал, өссө даҕаны көрсүөхпүт, өссө даҕаны хаҥаттан хаҥа испэктээкиллэри бэлэхтиэхпит. Тыйаатыр, ускуустуба биир саамай кырдьаҕас уонна хайа да кэмҥэ, хайа да дойдуга суолтатын сүтэрбэтэх, сүтүө да суохтаах көрүҥэ буолар. Көрөөччүлэр испиктээкил кэннэ режиссер Елизавета Мартынова үлэтин үрдүктүк сыаналаатылар. Бүтүүтүгэр хас биирдии артыыһы сылаас ытыс тыаһынан көрсүбүттэрэ долгутуулаах да, үөрүүлээх да буолла. Биһи кинини уже киһи оҥостохпутуттан быһа манна бэрт үчүгэй спектакльлары таһаартыр. Ол курдук бүгүн бу күнүү күнүгэр гибернация диэн Дмитрий Наумов пьесатын наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Кырдьыктаан бу бүгүҥҥү бырааһынньык диэххэ наада. Күнүү бырааһынньык буолла дэмиэ. Ол иһин уже отон маннык бырааһынньыгы күүппүт дьон быһыытынан бу күлэ үөрэ кэлбиппит. Онон бу оруоллары толорооччулар бары даҕаны бэккэ оонньоотулар. Ити оһуобанна Родион Савинов киһини итэҕэтэр гына бэрт үчүгэйдик науканы наһаа үчүгэйдик билэр курдук туох баар санаатын бартын уурда. Онуоха кинини сэҥээрээччи Егор Прибылых эмиэ бэккэ табыллан оонньоотулар диэххэ. Соторутааҕыта Хатастааҕы Тускул культура киинигэр режиссердар күөн күрэстэрэ диэн народнай тыйаатырдар өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэстэригэр Бэрдигэстээх народнай тыйаатырын коллектива үс номинация хаһаайыннарынан буоллулар. Ол курдук Варвара Савина дьахталлар ортолоругар бастыҥ, Светлана Обутова иккис былаан бастыҥ артыыһа уонна бастыҥ актерскай бөлөх. Саҥа күҥҥэ анаан Михаил Монтускай Михута, Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Бэрдигэстээх, Горнай. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа көрөөччүлэригэр анаан бииртэн биир бастыҥ сонун бу көрөөччү сэҥээриитин ылар бырайыактары оҥорор, бэлэмниир, таһаарар. Олортон биирдэстэрэ Эн сулускун ырыа күрэҕин бырайыага буолар. Бу ааспыт нэдиэлэ сүүмэрдиир түһүмэх түмүктэннэ. Онон дьэ билигин бу кыттааччылары биһиги көрүөхпүт. Бу суббота киэһэ 7 чаастан буолуоҕа. Онон дьэ бу бастакы бөлөххө киирбит кыттааччылары кытта билигин өссө сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Эн сулускун бырайыак бастакы түһүмэҕэр аастылар. Саяна Александрова, Горнай. Елена Винокурова, Уус Алдан. Михаил Васильев, Бүлүү. Катерина Винокурова, Дьокуускай. Максим Тойтонов, Үөһээ Бүлүү. Парасковья Осипова, Мэҥэ Хаҥалас. Михаил Майорскай, Абый. Никамира Горохова, Үөһээ Дьааҥы. Саргылана Ефремова, Хаҥалас. Мичил Моисеев, Дьокуускай. Саргылана Карпова, Өлөөн. Айгуна Федорова, Дьокуускай. Петр Пестерев, Хаҥалас. Яна Седалищева, Амма. Христина Максимова Сергина, Бүлүү. Анна Борисова, Нюрба. Эти курдук сүүмэрдиир түһүмэҕи ааспыт эн сулускун бырайыак кыттааччыларын кытта эһиги билистигит, онон күндү көрөөччүлэрбит субуотаҕа эһиги киэһэ сэттэ чааска дьэ көрөөрүҥ истээриҥ эн сулускун диэн бырайыагы. Оттон билигин биһиги Тааттаҕа баар буола түһэбит, ол курдук Тааттаҕа ийэ сылын уруйдуубун диэн, ийэ сылын үлэнэн уруйдуубун диэн улуустааҕы ийэлэр форумнара бэрт тэрээһиннээхтик буолан ааста, бу туһунан биирдэлээхтэрбит кэпсииллэр, көрүөххэ. Талба талааннаах иистэнньэҥнэр, минньигэс астаах ийэлэр атыы-тутуу быыстапкаларыгар дьон тоҕуоруһа муһунна. Уолбалар кыбытык ньыматынан тикпит саҥа панноларын кэлбит эрэ киһи барыта кэрэхсии көрдө. Ис хоһооно буоллаҕына биһиги былыргы өбүгэлэрбит маннык көмүлүөк оһоххо ас астанан олорбуттара уонна буоллаҕына бу маннык биһиги төрүт иһиттэрбит, төрүт туттар иһиттэрбит манныктар диэн оҕолорго үөрэтэр, иитэр сыаллаах. Элбэх оҕолоох ийэ Мавра Беркина тикпит таҥастарын атыылыырын сэргэ тута сакаас ылар. Бэйэ дьарыктаах киһиэхэ маннык тэрээһин туһалаах бөҕө буоллаҕа. Бүгүн бу халадаайдарбын аҕаллым. Эҥээрдилэр аҕай. Хакас бөҕөтө киириэх буолла, бары нүөмэрбин ыллылар. Туора Күөлтэн кэлбит элбэх оҕолоох эдэр ийэ Анастасия Потапова кулун тутар ыйга социальнай хантараагы түһэрсэн үлэтэ-хамнаһа тэтимирбит. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр минньигэс туортара хамаҕатык атыыга бардылар. Атыны киллэрэ сатааммын, сонумсата сатааммын араанай атыны оҥораатыбын. Туортары четыре вкуса ин оҥоробун. Алта амтаннааҕы эмиэ оҥоруохпун сөп. Креативнай индустрияҕа таһаарыылаахтык үлэлиир Камелё компания ийэлэри туой иһити оҥорорго үөрэттэ. Саҥа сатабылы баһылыыр баҕалаах ийэ элбэх буолла. Бүгүҥҥү тэрээһин истэммин эрдэттэн хоруттаран кэлэн олоробун. Бэйэбэр буолан кыра тарелочка оҥоро олоробун. Өссө онно бу үлэбигэр кыракый соусниктаах комплекте. Маннык оҥоруохпун баҕарбытым ыраатта. Куоракка оҥороллорун истэ-истэбин наһаам сыырар этим. Уонна бу кэлэммин дьэ баҕа санаабын толоро олоробун. Парикмахердар, визажистар үлэлэрэ күөстүү оргуйда. Кэрэ аҥардар баттахтарын, сэбэрэлэрин оҥоттороот фотозоналарга тута хаартыскаҕа түстүлэр. Бу оттон маннык күннээҕи олохтон кыратык сэргэхсийэ таарыйа маннык кэлэн оҥотторор үчүгэй буллаа дии. Сонун. Бу буолбут тэрээһин быстар быһаҕаһын сырдаттыбыт. Киэҥ хабааннаах форумҥа ийэлэр үгүс үтүөнү түстээтилэр, кэскиллээҕи торумнаатылар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит саҥаран-иҥэрэн, сюжеттарбыт нэһиэхэ көрдөрөн билиһиннэрэн, биһиги остуолбутугар тиийэн кэллибит, толордубут, ыалдьыппыт кэллэ. Билигин оттон дьон-сэргэ үп-харчы уурунуута дии сөпкө хайдах тыыран туттуохха наадалааҕый диэн олох күннэтэ элбэхтэ истиэххэ ханатнаһы дьиэххэ наада. Аргыс кредит үлэтин туһунан кэпсэтэбит. Аргыс кредит тэрилтэ толорооччу директора Ольга Прокопьева ыалдьытты кэллэ. Ольга үтүө сарданна. Үтүө сарданна. Дорообо. Аргыс кредит туох кэлиҥҥи сонуннара баарый, туох акциялар бааллар, онуттан көрөөччүлэрбитигэр эмиэ тустаах үбүлэргин бүгүн биэрэрим буолар. Оттон билиҥҥи күҥҥэ биһиги бүгүн дьоммут сэргэбит сөбүлээбит беспроигрышный розыгрыһын бүтэһик күнэ буолар. Бу манна кыттарга любой программаннан, баар программаннан 10 тыһыынча хокуобайга договор арыйдахпытына тутатына бириис сүүйэн ылабыт. Сүрүн бирииһэ ЭПЛ Diamond ювелирнай украшениета буолар. Хэп бу балаана барта хас видео офистарбытар бара турар. Билигин сүрүн билиһи кимде хүелик быһылаах по-моему, хэп. Ону балаана ким ылыан бағалаах, били сыалыгар соругар Туһаныан баҕалаах дьоннор ыҥырыам этэ. Аха, онно булаана бу курдук биһэн икки нэдиэлэ баай буолуу диэн маннык онньуулаахпыт. Бу онньуубутугар булаана WhatsApp группаҕа киллэрэбит. Ол WhatsApp группаҕа киирбиппитин кэнниттэн бу курдук биһиги үлэһиттэрбит, кыргыттарбыт, уолаттарбыт маннык хаантан иһэллэр. Нэдиэлэ ахсын биир биир нэдиэлэҕэ биир күҥҥэ. Ити таблицанан көрдөххө, биһиги ити бу манна биһэн икки нэдиэлэ уруйданан турар. Ити курдук хас нэдиэлэ ахсын хуммата ыйыллан турар. Итини баан хайдах табыгастааҕынан хуруйан иһэммит, дьиэбитигэр бэлиэтинэн иһиэхтаахпыт. Оччотугар биһиги 137 8 мөһөөҕү уурунан таһаарыахтаахпыт диэн сыаллаах-соруктаах бу курдук онньуулаахпыт. Арман тыппыт магнит эбит. Магнит халдын екі илинлер. Итини мен эйэхэ бэлэхтиэҕим. Бэлэхтиибин эйэхэ итини аха. Хеп онно бу курдук хурнаалбыт таҕыста бу быһылга бастакы хурнаалбыт бу манна биһи квартал ахсын таһаарабыт. Бу манна бу дьоруойдарбыт Иннокентий Луковцев дьиэ кэргэнинээн буолар. Онно бу да биллэрин курдук бу манна араанай рубрикаларбытыгар араанай хонуннары, үбэлэри, амалары киллэрдибит. Хеп Бу тиренэ байды холобура бу күҥҥэ отах ти Неделя. Неделя диэн ди. Неделя. Холобура бастакы неделя биир миһэ уурагын, иккискер үрдээн иһэр буллар. Үрдээн иһэр. Биирдии мөһөөнү улаатан иһэр, онно бүтэһик хумабыт 5 002 мөһөх буолар. Бу таблицаҕа биэһин икки неделя барта хурулла сылдьар, биэһин икки диэн ол да биир сыл. Биир төгүрүк сылга биэһин икки неделя баар эбит. Аха. Оччотугар били сылгар кыра-кыралаан энтиэни. Ууран иһэхтаах онно билбээҕин дисциплинирдуугут, уонна хаччы мунньунарга үөрэнэҕин. Ол иһин наһаа табыгастаах оонньуу диэн көрөбүт, ол иһин дьоннорбут астына дуоһуйа оонньууллар. Оттон ким эрэ туораан хаалар, ким эрэ бүтэһигэр тиийэр, но бүтэһигэр тиийбит дьоннор наһаа астыналлар. Ол курдук финансовый курспутугар эмиэ набор буола турар, ону ким баҕалаах 11 урокка киирэннэр эмиэ үөрэнэллэр. Бу 11 урок видео урокка барар, WhatsApp группаҕа эмиэ сопровождениелаах, ол курдук дьиэҕэ үлэлэр бэриллэллэр, ол дьиэҕэ үлэни оҥороннор, бирбэкилэннэр финансовый курс бүтэһигэр толкуйдурбут уларыйан даккахтаах. Дэ тугу үйрэтэллэр инне? Хөпкө туттарга да. Ол онно бу манна бастаан бастан туран баай дьоннор хайдах толкуйдуулар эбиттен ханаага ханааттан сиэттерэммит биһиги билин хайдах эбиппити диэн бэйэбитин анализтаан көрөбүт. Төһөл баккаччыны барыр эбиппити. Ну бу хомойуох иһин дьоммут эргебит расходтарын ааҕынматтар. Ону били маннык бары хыджарга өрнө хаалбыттар, онтон уурунарга уурунар таага кэлэн ыарахан баа курдук хананар. Онтон бу манны бу үөрэххэниттэн уурунар диэн чэпчэки эбиттен ханаага кэлиэхтаахтар. Ото билигин дьон сэргэ уопсанына эһиэхэ кэлиитэ маннык сүрүн ыйытар боппуруоһа ди ыйытыыта туох буолар? Оттон наһаа бастаан долгуйуу баар этэ, билигин уже долгуйан бүппүттэр. Оннотон билигин уже ыһалларын хоруктарын көрөннөр олонно үлэлэһэ дьаллар. Ханга договор арыйаллар билиҥҥи турукка хасыҥҥаттан 23% годовой ставкалаах акция бу таҕаланыаҕа бу мантыкайбыт аата растущий диэн буолар. Бу бу договор бу договорунан 13 ыйтан саҕалаан 13 ыйга диэри тиийэ мунньунуохха сөп. 23% годовой ставкалаах буолар. Өссө туох акциялар баалар, онно саҥа филиаллар баар ааннар Аха, филиаллары пока арыйбаппыт. Аха, онтон буллаҕана саҥа дьыл диибин. Ыһыахтааҥҥы розыгрышпыт 105 тыһыынча. 105 тыһыынча буолла, кыһын били 100 этэ дии. Супер приһе билигин буолан 105 тыһыынча буолла, онтон уопсай призовой фона 205 тыһыынча буолар. Аха, бу мантыкайбыт бэс ыйын 30 күнүгэр диэри буолуоҕа. Уонна от ыйын 7 күнүгэр биһиги кыайыылааҕы билиэхпит. Аха, итинне кыттарга ди өссө сөгүл үчүбэти быһааран биэриэхтэрэ. Бу манна кыттарга хас билигин бу истэ олорор киһи кэлэн биһиэхэ пайщик буоларга заявление хуруйан 1002 мөһөҕө төлөөн пайщик буолар уонна бар программаттан талан 30 тыһыынчаттан саҕалаан харчы договорун уурунан иһэн хөп. Хас 30 тыһыынча ахсын биирдии купон алар. Хөп, онуттан адрестар бутун, телефоннар бут, телефоннар көстөн турулар экраҥҥа. Атын адрестар бут Дьокуускай куоракка Ойуунского 4 уонна Аммосова 18, Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Орто Халымаҕа, Баатаҕайга, Белай Гораҕа, Эдьигээҥҥэ, Өлөөҥҥө, Майаҕа баар. Хаһан баҕар ханнык баҕар ыйтыга эрийдэхтэринэ Эһүбэлээн ымалаан биэрэбит. Бардыгар эппиттиибит. Дэ бу наһаа үчүгэй холобур отой тутан молдоробун диэн көтүктэ. Тэбэҕэр жахаал. Холодильникка. Бу туманыга талнар иин да холобура. Итини босхо биэрэбит бонню кытааччыларгар биһи кинилерге босхо биэрэбит. Ото бу сурунаалы холобура Сурунаалда ме офис бытыгар Ойуунского 4 эбэтэр Аммосова 18 билин кэлэн ылыахтарын сөп, атын улуустарга аяннаан тиийэ сылдьар. Эбэтэр сайтка киирэн электронный версияны сөп. Бу манна майгынны туара чыычаах төньюла дебит. Чыычаах төньюлаахпыт. Ол онно бидде хоккобайнан хаалыбыт. Око онно биир ыйдааҥы. Онтон бу биир сыллааҥы. Ол бириге ха-ха-ха Эми бир хоккобай, бир хоккобайтан сагалыбыт, аныскы күнгө икки хоккобай көп, онтон үс хоккобай көп. Ыйга 31 күн бар ди, олата 31 хоккобайга диэри улаатнара ниэхтаах. От эти курс ылабыт дети, ити кахаңырлы дети. Эти курс болағана қахан бағар билеген бағалағы жонноргу заявка тахтарны бихикиннери ыламмыт үөртен кирен барып. Онтон Джон Серге билиманны көрүүлөрө уларыян ди, каччыгы уже сыгыннары тута уларыян бәлер шубандык ханааларын эхин гитар теңгеми үлестолор олду. Үлестелдер. Оттон билигин наха жикти байкен боло турар, ону боллагана билен турар хонуннартан кихи куттанар гылыяр ди, олин хонуннору наха көрүмөн гени гырымете, кихи хас биди кихи уюлгатын бәйте карыстыктах тиһанемете, онна ото билигин тугу гынар бутын, ол курду гына жакпытын нада. О биле олох бу сагана турар булла ди. Хем бир сыл бу сурук бу сүппет, олаты бихи сыл бута сурук бутар, хем бир үлелехтах бутын, тугай бутын, амсын яхтах бут яханада. Дөнө күндү көрөшлөр бит эгер аргыс кредит бу кредитинде потребительский кооператив өңөтүнөн туханың дене ңыретибит бу жукускайга аммос болалар, оны те улустарга филиалларга метиеңит билсе катын сөп, Оны биле хаңа жылларын хагаланарар урбаннарга ме жүбә акцияларда хатыйчы көмөллөрдө хатыйчы. Урбаннарга ме анан кэлен заявка халыр. Сөп, Ольгаға мақтанабыт. Күндү көрөчүлөр бит бу курдук ыйтылаах боллакытна хиге аргыс кредитка кахан бар, каннык бар биремега эриеңит өңө көмө ылыкытын сөп. Оты биһиги салгы барын хебит билигин бири битигер тохтобул бет кылга сол күннер келляппит. Чәбдик салгыннах, чәмилетик пыт күннәх, чәппер күн хассердатынан күндү сақа телевидение көрөчүләргер әгәрдә болдун. Үчүгейи түстүр үтүөрө күн боларгар багарабыт, оннотон өссө даганы биһиги үгүсэлбэг ылжыттардаахпыт, сотор кеминен бу Арсыятагы конференцияга кыттан сетихиленен келбит оголор, оннотон учуталлар келен ылжыттыктара. Оннука агыр хайысқаға биһиги республика осколар тиен бу Москвага научно-практическая конференцияга сетихиленен келлилер, ол туһунан сыры туһунан онна хетихилерин туһунан кәпсияхтара, итиен түмүккә биһиги бир жарқан нехилеге. Сунтар жархаттар келеннер эме ылжыттыктара үгүс элбэх үтүү хонуннарын үллестиэхтара. Оттон бүгүн эйге бери чеппердээги тахарыта биллен турар же кергенге ананар аспыт неделе биһиги агалар күннерин белейтээбиппит сүрбек кис төгүлүнүн тыллар республикатагы ага күрагын кыйлаахтара ага уолаттарын кытта келен бүгүн устужа ылжыттыктара үрдүк тахыннаах көрөхтихи туһунан сихлии кепсиэхтара. Элбэх оголордо хулахан же керген ага баһалыктара ого иитиитигер ол оҕо иитиитигер сүбэлэрин амаларын биэриэхтэрэ биэриини Сардана уонна Александр Лукиннар ыытыахтара. Бүгүн 12 час 15 минутаға бу республикатааҕы аҕа күнэ хайдах ааспытын уонна уол оҕо иитиитин туһунан кэпсэтиини көрөрүм. 12 час 15 минутаға, отой этерге будильник турарыңыт көрөрүң ден гарабыт билген, хасырдаңы күн жыл туруга тоқтуқай. Саха херин күнү жылы кетен көрөр кейін сайтта Суриярынан, хасырда 6 частағы тургунан. Кейін улустарга хасырда хүрбекки күнүхүн 6 градус тымны. Илинеңерге хасырда хүрбе 1 күнүхүн 5, соғыру улустарга хасырда 19 күнүхүн ағыз, бүлі білі улустарга хасырда температура сүрбе 6 күнүхүн ағыз, өлүөн алынтардытынан температура хасырда хүрбе 4 күнүхүн 14, арға улустарга хасырда 16 күнүхүн 3, қалыма индигир улустарга хасырда температура 30 күнүхүн 19, жаңыга температура хасырда сүрбе 3 күнүхүн 19, Хотугулу арға улустарга температура хасырда 33 күнүхүн 17, Жокуска коракка хасырда 6 часка температура 13 градус тымны, салгын баттағаны хәтті 109 миллиметрге тең, күн ыстаты кораппытыгар хотуттан зөкүндаға 100, күхірер түгінігер ағыс метре түргеннәқ тыллақ болуға. Күнүхүн бүгін температура 105 градус тымны болу ден күні жылы кетен көрөшлер бұға сырда бихеқа сабағылан терделілер. Сылаас табыллыылаах күн буоларгар бағарабыт WhatsApp илдьиттэргитин эһиги ыытаарыҥ, оттон биһиги билигин онно тохтоон Сарсын бүлүү улууһун Борҕон нэһилиэгин оскуолатын 75 сыллаах үбүлүйдээх күнэ буолаары турар учууталбын Мальцева Елена Афанасьевнаны эҕэрдэлиибин туох бар үтүөнү баҕарабыт дииллэр хэп уолуҥ Янис эҕэрдэтин ыытар. Эҕэрдэ кыттыһабыт, суруктаргытын суруйуҥ, нэһилиэккит улууска сонунун кэпсээн, онтон билигин эһиэхэ анаан сарсыардаан конуннар тахсаллар көрүөххэ истиэххэ. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хасардынан. Уһук Илин региоҥҥа ойуур баһаара турар сезона саҕаланарыгар бэлэмнэнии эппиэтинэһэ губернатордарга сүктэриллэр диэн вице-премьер Юрий Трутнев иһитиннэрдэ. Манна анаан регионнарга федеральнай хааһынаттан толору үбүлээһин тыырыллан турар, бары сулууспалары ситэрэр-хоторор, наадалаах малынан, техниканан хааччыйар ирдэнэр, баһаары утары охсуһааччылар үлэлэрэ көдьүүстээх буоларын ситиһиэхтээхпит диэн кэнэтэр. Санаттахха, үбүлээһин кээмэйэ улаатан турар, Уһук Илин округтарга 6 миллиард кэриҥэ солкуобай тыырыллыбыта. Маны таһынан ыксаллаах балаһыанньа содулун туораттыыга, халааны уонна ойуур баһаардарын бохсууга диэн 2000 сүрбэ, 22 сылларга Саха сиригэр, Забайкальскай, Хабаровскай крайдарга, Еврейскэй автономнай округка 445 миллион көрүллүбүтэ. Күн бүгүн республикатааҕы ыксаллаах быһыы-майгы сулууспаларын бары биэдэмистибэлэрэ бэлэм олороллор. Маныаха кэлиҥҥи сылларга ойууру чөлүгэр түһэрэр үлэ күүһүрэр. Быйыл Саха сиригэр быһа холоон 105 тыһыынча гаага маһы олордуохтара. Бу тэрээһин иитинэн сүрүннээн бэһи, тиити үүннэриэхтэрэ. Күн бүгүн республикаҕа маһы анаан олордор икки питомник Намҥа уонна Өлүөхүмэҕэ баар. Өссө биири Дьокуускай эргин былаанныыллар, ойууру чөлүгэр түһэриигэ промышленнай тэрилтэлэр эмиэ кыттыһаллар. Сокуон этэринэн маһы олордубут тэрилтэлэр 3 сыл устата үүнүүнү кэтээн көрүөхтээхтэр. Билиҥҥи туругунан 20-тэн тахса сайаапка киирэн сытар диэн ойуур хаһаайыстыбатын департаменыгар иһитиннэрэллэр. Тиит маспыт сиэмэтэ олох аҕыйах, да суох да диэххэ сөп, ол иһин буоллаҕына итиннэ күүскэ үлэ барыахтаах. Аны туран ол сиэмэтин хомуйааһына буоллаҕына олох кыра бириэмэ атырдьах эрэ ыйыгар аҕыйах күн, ол иһин буоллаҕына ол онно биһи үлэлэһиэхтээхпит. Онно биһиэхэ көмөлөһөллөр агротехнологический университет, это урукку ЯГСХ, онно буоллаҕына биһиги тон арендатордарбытын иһин көмөлөһүннэрэн ону оҥоруохтаахпыт. Оттон Бүлүү улууһугар айылҕа харыстабылын инспектордара кыыллары аһатар үлэлэрин салгыыллар. Биотехническай дьаһал ааспыт сылтан былааннаахтык барар, ол иитинэн үлэһиттэр кыыллары аһатар хоруудалары оҥороллор, былаһааккалары бэлэмнииллэр, онно сайын устата хатыҥ, үөт сэбирдэҕин быһан мунньаллар. Бу кэмҥэ туртастарга сэбирдэҕи кытта эбиэс эмиэ уураллар. Былырыыны быһа үлэлэһэн оттооботубут эрэ уонна атын барытын оҥордубут, заготовкалар бааллар, кормовой площадка оҥоруохтаахпыт. Ону бу манныты быйыл көрдөммүтүн буллубу курдук. Ону хана аас уу хайдағыларына көрөм сиикте эрге кормовой площадкаларбытын хагалыахпыт, заготовкалар маттан чугас бааллар. Бу биременне курду оҥордубут, туртастарбыт бараң алаллар, кэдэң алаллар, аны турун быйылы быһыты сиэгин булан ордоото, бастакы кормушка кени ыһаттаан аспите. Ото сылаайы маннык тэрээһиннэр бара тураллар. Саха сиригэр олохтоох туризм сайдара уонна Россия регионнарыттан сынньана кэлэр дьон ахсаана элбиирэ сабаҕаланар. Сүрүннээн экологическай уонна экстремальнай хайысхалаах туризмҥа болҕомто ууруллар, ол иһигэр өрүһүнэн устуу, булт, балыктааһын, Арктика улуустарынан сырыы, автотур киирэр. Билигин республика үрдүнэн 78 турбаза баар, туристары 227 сиринэн сырытыннараллар. 2020, 21 сылларга саҥа турбазалар арыйбыттар, оттон быйыл Уус Буотамаҕа мобильнай дьиэлэри үлэлэтэр былаан баар. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыы ыытабыт. Ити курдук сонуннарга тохтоон аастыбыт. Бүгүн чэппиэр күн, муус устар 6 күнэ, аан дойдуга чөл турук күнэ диэн биллэр. Аха, инньэ диэн тураммыт оттон биһиги сүрүн болҕомтобутун бастакы уочарат доруобуйабытыгар, чөл турукпутугар уурабыт, онуоха сарсыардатын биһиэхэ араас исписэлиистэр сэрээккэлэрин көрдөрөллөр билигин сэрээккэ. Дорооболорун, салгыы эрчиллиибит баран иһэр, икки инники күннээҕи эрчиллиини холбоон биһиги хааман хааман эрчиллэн барабыт, организммытын дальше уһугуннарабыт. Бастакы күн эрчиллиилэрин оҥордубут, ол бүппүтүн кэннэ большие ягодичные мышцы диэн ааспыкка быһаарбытын билигин эмиэ быһаарабын. Онтукпутун дальше эрчийэн кытаатыннаран киирэн барабыт. Ол быччыҥмытын кытаатыннардахпытына грушевидная мышцабыт сынньанар, уонна ким Седалищнай нербете баттаммыт ыытан биэрэр. Кытаатыннарыахха. Атахпытын киэҥник уурдубут уонна кыратык олоробут. Ол олорон баран маннык үҥкүүһүттэр тылларынан плие, плие оҥоробут. Плие, плие. Уонна эмиэ бэйэбит организммытын истэбит. Эһиги сөпкө оҥорор буоллаххытына, бу кэнники быччыҥнаргыт уонна эмиэ бу большой ягодичнай мышцаҕыт умайыахтаах, сылыйыахтаах. Өскөтүн оннук суох буоллаҕына, эһиги маннык ойоҕоһунан көрдөрөн турарым. Аһары маннык кэдэйбит буолуохтааххыт. Аһары кэдэйэн оҥордоххо туох да мышца үлэлээбэт, сразу эһиги чувствуйдуохтааххыт. Ол аата эһиги тааскытын кэннин диэки дьэн биэрэн баран, чохчойдоххутуна, бу сразу мин кэнники быччыҥым уонна большой ягодичныйым хылыйан киирэн барда. Онтон иккис эрчиллиибит буоллаҕына тыыныылаах курдук буолуоҕа һэп. Ушууга майгынныыр. Ити чохчойон-чохчойон баран өссө хаамай аллара олордубут. Эмиэ ыйааһыҥҥытын иннигэр тарбахтаргытыгар биэрбэккит, тиҥилэхтэргитигэр биэрэҕит. Ол тиҥилэхтэргитигэр биэрэн баран, үөһээ аллараа тыынабыт. Хөпкө оҥорор буоллаххытына манна грудной отдел, түөскүт отдела эргэхсийиэҕэ маннык скручивание диэн нууччалыыта скручивание курдук буолар. Итинник биэстэ уонна хатылаан баран аха тохтуугут. Аны ыарырҕатар буоллаххытына олоппоско олороҕут. Ити бастакыны олоппоско олорон оҥоһуллубат, кыратык маннык тутуһан эрэ оҥоруоххутун иһин. Маннык тураҕыт уонна маннык ыйааһыҥҥытын тилэххитигэр биэрэ-биэрэ уонна тааскытын бэрибиэккэлии-бэрибиэккэлии бу кэнники быччыҥнаргыт хылыйыахтаахтар. Онтон олорон эрэ маннык тыынабыт. Атаххытын уураҕыт. Атаххытын маннык уурдаххытына тааскыт фиксацияланар хэп. Ол иһин скручиваниеҕыт ордук дириҥ буолар. Билин көрдөрөм эрэ бу атахпын урдум. Маннык урдахпына маннык киитэрэйдиэхпин син. Көрдүгүт, оччо туох да эргилии, эргичийии, скручивание барбат. Ол иһин скручивание бардын курдуккуна биһи атахпытын инник гыннахпытына көрдүгүт дии разницатын. Аныгыс көссүөххэ диэри эрчиллиибитин салҕыахпыт. Биһиэхэ манна бу хэрекке кэмигэр тэҥҥэ үтүктэбит, онуоха эһиги китер суруктаргытыгар эмиэ болҕомтобутун туһаайабыт. Ол курдук Кубок НВК саха үлэһиттэригэр диэбиттэр, дьэ хааспыт кэлбитэ олох биллэн, халлаан олох чэмэлийэн күн да күн, былыт диэн суох, ууллары бөҕө наһаа үчүгэй диэбиттэр. Уонна бу НВК сахаҕа кытта сылдьар Үөһээ Бүлүү дүллүкүтүн уолаттарыгар ситиһиини баҕарабыт. Уонна Кубока НВК-ны олох көтүппэккэ хас киэһэ аайы көрөбүттэн көрөөччүбүт суруйар. Сөп, ону тэҥэ биһиэхэ эҕэрдэлэр бааллар, олорго тохтуубут. Ийэлэрин эҕэрдэлээбиттэр күндү ийэбитин Ньурба Маалыкайыгар олорор Рожина Александра Егоровнаны дьоллоох доруобай буол эҕэрдэлиибит дииллэр. Уонна бу курдук Александра Егоровна хаартыскатын биһиэхэ таһаарыллар, дьэ, көтүтэн иһэр. Кыыс оҕото олох хайыны хайын буоларын олох ааҕа сылдьар буолуохтаах бу матасыыкылыгар олорсон баратын наадаларынан бараары дьэ. Айыннаары гыммыта эбитэ дуу, эбитэ киминигэр эрэ олорсубута дуу? Хайдар айынныах курдук көрүҥнээх дии. Хөп, Александра Егоровнаҕа биһи эҕэрдэбитин ыытабыт, оннотон бүгүҥҥү наһаа үчүгэй һааскылааҥы күҥҥэ бука бары күн сирин көрбүт уонна үөрүүлээх, көтүүлээх бэлиэ түгэннээх буоллаххытына эһиэхэ эҕэрдэ бастыҥа буоллун. Иннибит хоту баран иһиэххэйиҥ, билиҥҥи биһиги тохтобулга барыахпыт, тохтобул кэнниттэн сулустар сүбэлэрэ, тэттик хонуннар уонна ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ. Биһини кытта билгэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, аҕыс чааһа 15 мүнүүтэ ааста. Бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт. Билигин тэттик сонуннарбытын кэпсиибит. АССР тэриллибитэ 100 сылыгар анаан Россия почтатыгар саҥа сүүрээн киирдэ, ол ону эһиэхэ билиһиннэрэбит. Саҥа кэмбиэртэр, открыткалар Дьокуускайдааҕы почта киин отделениетыттан эһиги булуоххутун сөп. Бу курдук Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах, ойуулаах, дьүһүннээх открыткалар бэлиэр Россия почтатыгар атыыга, онуттан туска туһанарга таҕыстылар, онон эһиэхэ буһаныну бүгүн үлэстэбит. Хорсун хоодуо тулуурдаах уонна үтүө санаалаах идэҕэ уһуйулла сылдьар Үөһээ Бүлүү бу үөрэҕин кыһатыгар, техникумугар быыһааччылар сарсыардатын бу курдук бэлэмнэнэллэрин эһиэхэ көрдөрөбүт. Ол курдук суһал көмө оҥорор быыһааччылар идэлэрэ баар банна массыына өрөмүөннүүр маастара, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба маастара, лаборант-аналитик, ойуур хаһаайыстыбатын маастардара уонна даҕаны атын туһалаах идэлэргэ уһуйуллаллар. Олортон бу биир саамай сүрүн биһиги олохпутугар олох күүс-көмө өйөбүл буолар баһаарынай сулууспа үлэһиттэригэр үөрэнэ сылдьар устудьуоннар бу курдук күннээҕи практикаларын бу курдук ааһаллар эбит. Онон дьэ Үөһээ Бүлүү техникумун бу баһаарынай сулууспа инникитин үлэһит буолаары сылдьар ыччат дьоно бу курдук бэлэмнэнэллэрин эһиэхэ көрдөрөбүт. Оннуттан күннээҕи олоххутугар атын даҕаны техникумнар холобур оҥостуоххутун сөп. Бу курдук оҕо үөрэх чааһыгар билим өй теориятын эрэ чааһыгар буолбакка сүрүн болҕомтотун практика чааһыгар эмиэ уурара ол олус наадалаах уонна инники идэтин баһылыырыгар оттон бастыҥ холобур даҕаны оннуттан бэлэмнээх буолар буоллаҕа дии. Оннук күндү көрөөччүлэр салгыы тэттик хонунартан биһиги иннибит хоту барабыт, эһиэхэнэн билигин сулустарбыт сүбэлэр таххаллар, болҕойон көрүөххэ истиэххэ. Туска туһаныҥ сулустарбыт тугу сүбэлииллэр эбитий бүгүҥҥү чэппиэр күҥҥэ. Хой бэлэлээхтэр үп-харчы боппуруоһа тэҥҥэ тапталаахын кытта сыһыаҥҥа эйэҕэ сэлэккэй буол чугас киһиҥ көрдөһүүтүн толороруҥ ордук буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр кыраттан кыйаханыма бу күн бэриллибит сорудаҕы сарсыҥҥыга көһөрүмэ. Билбэт киһин кытта аҕыстык кэпсэтимэ итиэннэ инники былааҥҥын туора дьоҥҥо сырдатыма. Игирэлэр үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйдуоҥ, интэриэһинэй киһилиин билсии күүтэр. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ. Араак бэлиэлээхтэр соҕотохсуйууттан куотунарыҥ үчүгэй ол эрэн бу күнү чуумпа эйгэҕэ атаарарыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа олус үчүгэй, эбиитин сотору кэминэн харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр былааннаабыккын олоххо киллэрэргэр бары күүс барыта баар, кыраттан кыыһырыма, бэйэҕин хонтуруоллуу сырыт. Тапталлааххар соһуччу бэлэх оҥороҥҥун үөрдүөххүн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр үлэҥ миэстэтин улардарыгар тоҕоостоох күн, саҥа саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэриҥ ситиһиини эрэннэрэр. Кыраттан кыыһыраргын тохтот диэн сулустар этэллэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр баҕарбытын барыта бу күн сатанар, сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр, саҥа үөскүүр боппуруостары миэстэтигэр быһаарарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр анаам, тас дьүһүҥҥүн көрүн, эккин-хааҥҥын сөптөөхтүк эрчий диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьылой боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрөр үчүгэй буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр чугас киһиҥ алҕаһын бырастыы гын, уруккуну сөргүтэн кыыһырыма, дьоҥҥо иэстээх буоллаххына бу күннэргэ төлөһөрүҥ бэйэҕэр үчүгэй буолуо. Чубуку бэлиэлээхтэр урукку үлэлэргин түмүктэ, дьону кытта эйэҕэстик сыһыаннас, кинилэр санаалара сүрүн оруоллаах буолуоҕа. Итиэннэ доруобуйаҥ туһунан умнума. Күрүлгэн бэлиэлээхтэрэн санныгар сүгүллүбүт ыарахан боппуруостары тута быһаар, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн, күн икки саҥарыгар чугас киһиҥ тылыттан иҥнимэ. Балыктар бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ, дьиэ кэргэҥҥэр бириэмэтэ анаа, айылҕаҕа тахсан сынньанарга оһуобай күн. Улуу нуучча педагога Антон Семенович Макаренко бу үөрэх чааһыгар иитии боппуруостарыгар үгүс элбэх кылаатын, үөрэҕин хаалларбыта. Онуоха дьэ биһиги бу Сахабыт сирин учууталлара сүрбэһис Макариновскай ааҕыыларга баран кыттан кэллилэр, бу туһунан кэпсэтэбит. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Саха сирин агрооскуолаларын түмсүүтүн дириэктэрэ Петр Гаврильевич Дягилев биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр үтүө сырда. Ону тэҥэ Майатааҕы Ларионов аатынан орто оскуола дириэктэрин солбуйааччыта Варвара Гаврильевна Абрамова. Драба. Үтүө Педагог дьоҥҥо, учуутал дьоҥҥо хаамай оттон наадалаах, туһааннаах эһиги көрсүһүүгэ ааҕыыга сылдьан кэллигит Дьэ, хайдах аастаный, уопсайынан хайдах сүүмэрдэнэн бардыгытый уонна сылдьааччыгыт төрдө? Петр Григорьевич тахалык. Отон бу международный конкурс ыытыллыбыта быйыл 105 сыла юбилейный. Саха эрэ 14 сылын кыттар. Маннайгы Саха сириттэн Мэҥэ агрошколата кыттыбыта, онтон дьэ Ылайа кыттабыт. Мин бэйэм быйыл ахсы сылбын кытынным, онноттон жюрилибин, международный конкурс членэбит, Саха сириттэн үһүөбүт. Онтон Терентьев Руслан Михайловичтын биһиккиэн бараммыт бу туохха жюрига кыттаһан үлэлээн кэллибит. Онтон манна эрдэттэн ыытыллар буолан биһи манна республика бэйэбит нобордаабыппыт, конкурс ыыппыппыт, сүүмэрдии түмэхпиппит, онно 10 оскуолаттан 12 дакылаат киирбитэ. Оннуттан комиссия дьиҥинэн 5 киһиттэн оскуолаттан элбэҕи дьэ барааччы суох этэ, ол гынан баран быйыл юбилейнай уонна туох элбэх оскуоланы дьэ диэн комиссия туман сүбэлэһэмаммыт аҕыс оскуоланы, онно 34 буолан баран кэллибит. Оноттон ситиһилэрбит быйыл да үчүгэй, куруутун үчүгэй булабыт, улиһин быйыл дааны үчүгэйдэ кытыннылар. Бу оскуолалар диэн холобура оскуолаттан биир учуутал 2 оҕону кытта. 2 учуутал 2 оҕо. 2 оҕо. Уонна быйыл манныгытынан оҕолорго эмиэ күрэхтэһии тэрийдилэр. Оскуола туһунан, оҕолор туһунан, оҕолор оскуоланы кытта эмиэ кэпсээтилэр. Варвара Гавриловна тылы биэриэххэ, дьэ диплом бөҕөлөөх кэлэн Үтүө күнүнэн. Биһиги оскуолабыт Сахалатын бастакы академик Владимир Петрович Ларионов аатын сүгэр. 2013 сыллаахтан агро хайысханан үлэлээн кэллибит, уонна 14 сыллаахтан школьный бизнес инкубатор. Биһиги бу конкурсу Макаренко конкурсугар 2 сырыыбытын кыттабыт, 2017 сыллаахха эмиэ бастаан турардаахпыт. Быйылгы үөрэхчылыгар эмиэ хүрбэһис Макаренковскай ааҕыыларга эмиэ бастакы миэстэни ыллыбыт. Манна хаамай сүрүн суолталаах сырыынан буолла диэн биһиги Саха сириттэн 15 оҕону илдьэ институттарга, үөрэх тэрилтэлэрин Санкт-Петербурга, Москва куоракка көрдөрдүбүт. Уонна биһиги бу 2 үөрэнээччибит Жирков Аман уонна Семенова Регина кен кыттаннар бастакы миэстэни ыллылар. Олох биһиги үрдүк ситиһибит буола дии саныыбыт. Өссө биирдэ дакаастаата биһи оскуолабыт үлэтин дии саныыбыт. Бу бастакы миэстэлээх дипломмут. Уонна бу оскуолабыт түмүгүнэн буолар диэн бүгүҥҥү күҥҥэ 5 компетенциянан финалга WorldSkills чемпионатка оҕолорбут көтөөрү тураллар. Южно-Сахалинскайга, Уфаҕа, Новосибирскайга курс куораттарга бу бүгүҥҥэттэн көтүөхтээхтэр. Ото темалара туох тем буолланы? Темалара буоллаҕына ким кене Регина кене туох эко-сумкалары уонна натуральный материалтан маскалары тигэр. Онтон аман буоллаҕына туохтан эт кырпаҕыттан коскаларга ыттарга аһылык оҥорор. Кини хайыы үйэҕэ бүгүн самозанятай, төрдөн тыһынча хаччыны өлөрөн олорор. Онтон үөрэххэ киллэрээри мунньа сылдьар үөрэххэ киирэригэр. Молодец эбитте. Оччотугар ити уоһаттан лакамасты жыппыт диэтигитти. Тэрийээчилэр билэллэр ол оччотугар эһигини. Билэллэр. Отон бу быйыл конкурска республика хаамай чаҕылхай инники сылдьар 10 оскуола кытынна. Иннинэ суттуга наһыгырахын этэ манна даҕаны антахтан оннук буолла. Онон лидердер бисин бир лидердер Хатас уонна Майа оскуолата Орослуода, Дириҥ, Уус Таатта. Ити оскуолаһын биир үс иһигэр киириэхтэй диэн былаанныр орду киирдилэр. Бэйэлэрин дакаастаатылар. Ото бу Петр Гаврилович эн дьүүллүүр сүбэ быһыытынан тэҥҥэ үлэлэһэбин диэтин дии? Мин дьүүллүүр сүбэ быһыытынан уонна ОСЕ руководитель быһыытынан дебаттаан. Онно бастаатан Санкт-Петербурга барыттыбыт. Онно оттон кими кытары Коробцов Юрий Николаевич кытары эрдэттэн кэпсэтиилээтибит. Бу Санкт-Петербургда аграрный университеты бараммыт көрсөн билсэн, икини ректен кытта Морозова кытары эрдэ кэпсэтиһэн. Онотон оҕолорбута паратара сөссөнүүлэ. Билин быыбар элбэх буолар. Ким таптаабы сиригэр ол аграрный университеты аатта сүдү көрдөрдүлэр. Биһини туһунан, халыйааччылары, оҕолору туһунан экскурсиялаатылар. Бу оҕолортон бастакытын инник Москва хартылар им булуду? Биһиэхэ бұл оскуолабытыгар опыт курдук этиэхпин баҕарабын, нар Россия таһымнаах конкурстарга хылаайы кытыннарабыт оҕолорбут холоро ол курдук 2017 сыллаахха начинающий фермер диэн всероссийскай конкурстарга биһи оҕолорбут эмиэ бастаан тураллар. 10 сыллаахха молодой предприниматель России диэҥҥэ Игнатьева Даяна предпринимателлэр кытта Россия бүтүн предпринимателлэрин кытта эмиэ бастаан турар Москваҕа. Улахан дьоҥҥо. Улахан дьоҥҥо. Улахан дьоннорун кытта. Онно ити Леонардо Менделеев иин конференцияларга всероссийскайга эмиэ көхтөөх кыттыыны ылабыт. Быйыл Россияҕа шаг будущее 6 үөрэнээччибит барыхтаах. Дьолох бартыгар инники күөҥҥэ сылдьабыт Ото бу тэрээһин чааһа хайдаҕый, сылын ахсын саҥа сүүрээннэр киирэллэр дуу, маннык дьүүллүүр сүбэйин Атын регионнар оскуолаларын кытта алтыһыйын хайдаҕый? Отон урукуттан алтыһабыт биһин оттон билэллэр улаханнык. Онно таһаҕа эрэ биир оттон Россияҕа Бу үлэ хамсааһыныгар бу агро оскуолалар олох күүскэ үлэлииллэр. Билигин 91 оскуола баар. Так, онон бу түгэнэн туһанан оттон биһиги правительствотыгар, үөрэхпит министерствотыгар бу агро хамсааһыны өссө суолтата өссө улаатар буолла. Бу аҕыйах ааспыт нэдиэлэҕэ үөрэхпит министрэ бирикээс таһаарда. Бу маннык туох продукциянан бэйэбит оскуолалар, детсадтар, техникумнар хааччынар буолуохтаахтар диэн. Онон биһиэхэ буолбата түбээһэҥҥэ туохха Путин эмиэ обращение оҥордо. Осена бу хаха эрэгэ, осена Россия үрдүнэн маннык тугу иитиини, үлэни, хамнаһы күүскэ туруоруохха диэн уонна тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэрин сүрүннээн күүскэ үлэни ыытыахха диэн. Бэйэбитин бэйэбит көрүнүөхтээхпит, бэйэбит бэйэбит натуральнай аһынан аһыахтаахпыт, кэлиит тастан буолбакка диэн. Торуккуттан оннук буолуохтаах. Оннуга. Ото кыттыбыт оҕолор ханаалара хайдаҕый, кэлэр сылга сүмэ барыахпыт иин диэн олох эрэх тура ханаалаах кэллилэр. Отон кэлэ сыл бу манна хахайыгар ыытарга былааннаатылар. Бу хахайрын көрүөхтэр баҕара элбэх. Ото биһи туохаллаахха 16 сыллаах манна хайар ыыта дьыппыт. Онтон Алексей Михайлович Кушнир хомуйар иһин бу быйыл ыарахан ыарыттан олохтон туораабыта. Дьэбэт эбит оччотугар эһиил саха сиригэр манна бэйэбитигэр ыытыллара олус диэн бэртээхэй эбит. Махтанабыт күндү ыалдьыттар, хонун кэпсээн кэһилээх бүгүн хасырда биһи кылдьытаабыкытыгар оҕолорго, төрөппүттэргэ бу үөрүүлэрин тэҥҥүлэстэбит. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги тохтобулга барабыт диибит. Көрсүөххэ диэри. Дьокуускай куоракка олохтоох бириэмэҕэ чаас 30 мүнүүтэ эһиги саха телевидениетигэр сарсыардаҥа саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун, уоннаттан ылсыбыт дьалаат хайаан даҕаны бу күҥҥэ олох табыллан эриһэригэр баарабыт. Бу неделя субботатыгар күнү көрөөччүлэрбит Эн сулускун диэн бырайыак дьэ экраннарга таххыаҕа сүүмэрдиир түһүмэҕи кимнээх ханнык ырыаһыттар ааспыттарын билигин эһиэхэ салгыы өссө төгүл билиһиннэрэбит, онон көрүҥ истиҥ кимнээх ааспыттарын. Эн сулускун бырайыак бастакы түһүмэҕэр аастылар. Саяна Александрова, Горнай. Елена Винокурова, Уус Алдан. Михаил Васильев, Бүлүү. Катерина Винокурова, Дьокуускай. Спасибо не говори. Максим Тойтонов, Үөһээ Бүлүү. Аласпын көрөбүн мин түлбэр. Парасковья Осипова, Мэҥэ Хаҥалас. Михаил Майорскай, Абый. Никамира Горохова, Үөһээ Дьааҥы. Саргылана Ефремова, Хаҥалас. Мичил Моисеев, Дьокуускай. Саргылана Карпова, Өлөөн. Айгуна Федорова, Дьокуускай. Петр Пестерев, Хаҥалас. Яна Седалищева, Амма. Христина Максимова, Сергина, Бүлүү. Анна Борисова, Ньурба. Дети курдук сүүмэрдиир түһүмэҕи ааспыт кыттааччылары биһиги бу субуотаҕа киэһэ сэттэ чааска көрүөхпүт, тута куоластааһыҥҥытын сөбүлээбит ырыһыккытыгар хайаан даҕаны ыытаарыҥ. Оннук онотон манна эти курдук талааннаах эдэр ыччаты этэргыллы таһаарар, билиһиннэрэр олус диэн наадалаах конкурс. Онон ким бастыҥ, ол кыйдыҥ диэн этэ биллэр халав билигин хасырдаҥ оһонуннар. Эфирге хонуннар студияға Оксана Устинова үлэлиибин. Бары өттүнэн табыгастаах олорор дьиэ. Саха сирин архитектордарын холбоһуга үгэскэ кубулуйбут дизайн уонна архитектура декадатын ыытар. Биир бастакынан 2 сыл буолан баран түмсэн үлэни, инники былааннары кэпсэттилэр, холбоһукка саҥа чилиэннэри ылар үөрүүлээх тэрээһини оҥордулар. Декадабыт программатыгар дөссө практическай семинардар буолаллар. СВФУ студенттарын кытта тэҥҥэ үлэлэр семинардар буолар, үлэлэр буолаллар. Туохха онно Тохтурга, Өктөмҥө саҥа оскуола, Малая академия наук саҥа медиата тутуллубут, аны таххаммыт экскурсия буолуохтаах. Ону таһынан мастер-класс эмиэ студенттары кытта. Онно по мастер-планированию диэн туох буолуохтаах практический семинар курдук эмиэ. Саха автономиятын 100 сылыгар анаммыт тэрээһин салҕанар, онтон биирдэстэринэн Дьоһун олоҕунан бэриниилээх үлэнэн диэн ааттаах алта түһүмэхтээх кинигэ Чурапчыга сүрэхтэммитэ буолла. Саҥа таһаарыы Чурапчы улууһун чулуу дьоно диэн серия иһинэн бэчээттэнэ, кинигэ өр кэмҥэ халайар үлэҕэ сылдьыбыт РСФСР Үрдүкү Сэбиэтин сэттис ыҥырыылаах депутата, сэттэ уону сылларга тыа хаһаайыстыбатын хайысхатын халайбыт Евдокия Макарова олоҕун, үлэтин-хамнаһын сырдатар, үйэтитэр дьоһун үлэ буолла. Ити кини салайбыт, үлэлээбит сылларыгар биһиги улууспут партия киин кэмитиэтин, министрдэр хэбиэттэрин, профсоюз уонна комсомол киин кэмитиэтин кыһыл знамятын ыларга тиийэ үлэ бары хайысхаларыгар ситиһиилэрдээх үлэлээбиттэрэ. Бу манна бу Евдокия Михайловна тыа хаһаайыстыбатын халайааччытын быһыытынан киллэрбит кылаата сүҥкэн улахан диэн кинини кытта алтыспыт дьон уонна бу кэнники да көлүөнэ дьон биһиги кинини ытыктыыбыт. 1817 сыллаахха Иркутскай уобаластан эмчит Яков Томашевскай Орто Халымаҕа кэлэн Быталаах диэн сиргэ лепрозорий туттарыаҕыттан улууска доруобуйа харыстабыла саҕаламмыт сылынан ааҕыллар. Ол кэмтэн төһөлөөх элбэх ааттаах уоллаах исписэлиис үлэлээн ааспыта буолуой? Биир оннук киһинэн көскө кэлбит эмчит Сергей Мицкевич буолар. Кини 4 сыл устата олохтоохтору эмтээн, саха тылын толору баһылаан нэһилиэнньэҕэ умнуллубат өйдөбүлү хаалларбыта. Орто Халыма балыыһата билигин Мицкевич аатын киэн тутта сүгэр, оттон доруобуйа харыстабылын сайдыытын кэрдиис кэмин кэрэһэлиир үрүҥ халааттаах аанньаллар ааттарын үйэтитэр түмэл киин балыыһа иһинэн 2007 сыллаахха тэриллибитэ. Кабинет врача прошлого века диэн ааттаах бу аатынан биһиги Россия медицинскэй музейдарын реестригэр киирбиппит. Музей бичэ 200 экспонаттаах. Манна биһиги эдэр быраастары көрсөбүт, ветераннары да көрсөбүт. Уонна бу кэлэ сылдьар эҥин ыалдьыттары бэйэбит коллегаларбытыгар эмиэ көрдөрөөччүбүт. Историябытын эдэр ыччаттарга, эдэр коллегаларбытыгар, нэһилиэнньэҕэ, улууспут дьонугар-сэргэтигэр дьэ бу хайдах эм тэрилтэлэр үлэлээбиттэрин, хайдах сайдан испиттэрин көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ, билиэхтэрэ диэммит дьэ бу курдук музейбытын харыстаан көрө-истэ сылдьабыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр сонуннары халҕаатахха, объясняем РФ сайт киирэҥҥэ тэһиги туска туһаныҥ диэни этэбит, биллэрэбит. Манна бу сайтка анаан дьиҥ чахчы сонуннар бааллар. Ол курдук холобура эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдары булуоххутун сөп. Бу уотунан барар массыыналарга халгыы хайдыы барыа ду диэбиттэр. Маныаха бу холобура устудьуон үөрэх үөрэҕин дьиэтиттэн олорон түмүктүөн сөп да диэҥҥэ эмиэ хоруйдууллар. Ону тэҥэ бу сымыйа албын сурахтары утарар эмиэ туспа балаһа баар стоп фейк диэн манна барытын киирэн киһи холобура ааҕан билэн истэн уоскуйуон сөп. Онон объясняем РФ диэн сайты тускутугар туһаныҥ диэн этэ биллэрэбит. Чопчу бигэргэтиллибит сонуннары интэн булаҥҥа тэһиги ааҕыҥ билиҥ диэн ыҥырабыт сөп. Оттон ыт киһи доҕоро диэн этэбитти. Холобура, үгүс дьон дьиэлэрин харабыллатаары даҕаны ылаллар, онтон сорох дьон бу оҕолорбут сөбүлүүр, ол иһин ыт иитэбит дииллэр, онтон сорох дьон чэнник араастаан ыттары сөбүлүүр дьон элбэхтэр дии. Онтон төрүөттэнэн бу бэйдиэ сылдьар ыттары тутар пууҥҥа ыт ахсаана элбээтэр элбээн иһэр. Бу барыта хомойуох иһин барыта киһи быһыытыттан тахсар. Ыттары тутар пууҥҥа биир идэлээхпит тиийэ сырытта, ону көрөбүт. Бэйдиэ сылдьар ыттар Дьокуускайга эрэ буолбакка, бүтүн дойду үрдүнэн турар кыһалҕа. Ааспыт сыл бүтүүтэ үрдүк үөрэх кыһатын ипподромугар дьоҥҥо саба түһэр видеолара утуу-субуу киэҥник тарҕаммыттара. Улахан алдьархай кэннэ бэйдиэ сылдьар ыттары приютка хаайан кылгас кэмҥэ таһаарбаттарын истибиппит. Биһиги Дьокуускай куорат Очиченко 57 уулуссатыгар баар бу бэйдиэ сылдьар ыттары тутар пууҥҥа кэлэн турабыт. Бу манна тыһыынчаттан тахса ыт билиҥҥи туругунан баар. Кинилэр хайдах условияҕа олороллорун эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Итиэннэ туох уларыйыылар бу пууҥҥа баалларый кэлиҥҥи кэмҥэ уонна бу тыһыынчаттан тахса ыты босхо көҥүлгэ ыытар куттал баар дуо бу туһунан пуун директора Екатерина Сергеевна бэйэтин санаатын үллэстэр. Рано или поздно их придется все равно выпускать. Есть действующие, нет, не всех. Почему? Кто-то на агрессивном пожизненном содержании. Дьоҥҥо саба түһэр ыттар көҥүлгэ тахсыбаттар, кинилэр олохторун тухары манна хаалаллар. Доруобуйата мөлтөх инбэлиит уонна ыт оҕолорун таһаарбаппыт. 498 нүөмэрдээх федеральнай сокуонунан ыттар аҥардара төттөрү көҥүлгэ тахсаллар. Поэтому да, конечно, наступит тот момент, когда все равно часть собак уйдет. Тыһыынчаттан тахса ыт билиҥҥи кэмҥэ Чеченко уулуссаҕа быстах кэмҥэ харайыллан олороллор. Бу барыта хаһаайына суох ыттар. Экономическай уустук кэмҥэ бэйдиэ сылдьар ыттар кыһалҕалара хайдах быһаарыллыахтааҕый? Бу ыйытыкка хоруй булаары уулуссаҕа тахсабыт. Бэйдиэ сылдьар ыттары ким эрэ син көрүөхтээх буоллаҕа дии. Аны өлөрүүгэ диэн сокуон суох дии. Онон син биир тутаннар хаайаллар буоллаҕа дии. Уонна хаттах иниэхтэрэ. Утутар ордук Оттон отравила. Оннук көрдүгүттэн. Наар баҕаттара дьабартан бездомный ким да убаппаттан хайыктыттан. Чо уулусаҕа дьарыттары биһи дьаатыахтаахпыт. Это ага, ну, конечно, өлөртөөх буолбатах. Ытан анны буолбута деттен. Отравила. Ыппакка дьаат, да? Безболезненно духаднахты. Төттөрү кэллэхтэринэ эмиэ иэдээн буолар буоллаа дии. Онон эмиэ оттон утутуохха иһин буолуо. Төлөттө просто дьоҥо свалка барар эмиттэр. Манна хаһаайтан булуохха наада буоллаҕа дии. Ол хаһаайын эппиттии буоллаҕа дии. Тыыннаах кырга барытыгар. Ол хаһаайыны булан ол хаһаайыны ыстырааптыыбыт ту хайдах гынабыт ту. Кини иитэ ыллаҕа дии уонна эппиэтинэһэ кини ылыахтаах. Мин иннэ дии саныыбын. Онто билигин приютка тыһыынчаттан тахса ыт сытар. Ол иһин биир оттон ханнык эрэ хаһаайын көстүбэт. Очон хайдах гыныахтаахты сылдьаллар да ыттар манна аттыбытыгар дьон дьону тыра-тыра. Төтөнүмүөн кэйэн этэ кыаҕым хуохнам то кинилэр эмэ тыыннаах дууһалар буоллаҕа. Ким эрэ ииттэҕэ дьолуттаҕа. Кинилэр бары айылҕаттан тыаттан кэлбэтэх дьикэй кыыллар буолбатах. Онон буруйдаахтар эн уонна мин. Оттон барыларын хуохныха. Ыттара аһынабын. Ол иһин итиннэ хайдах токуйдуурбун даже не знаю. Ото тутуу дииллэр хэп үгүс киһи оны эн сөбүлэһэҕин? Тутууну дьэ сөбүлэһэбин. Лучше туттуннар, чем ыттар онно босхо тахсан аччыктаан эрэйи көрөн, дьону тыраан хайыылара гынан баран как это, гуманно, что гуманно, что не гуманно. Биһи билигин олохпут это гуманно. Үгүс дьон утутарга санааларын этэрибит буоллахтарына сокуон көҥүллээбэт. Арай хаһаайын төлөбүрдээх анал сиргэ ытын утутуон сөп. Куоракка бэйдиэ сылдьар ыттар дьоҥҥо кутталы үөскэтэллэрин үгүстэр билэллэр эрээри, эппиэтинэһэ суох быһыыттан биитэр ыты күүлэйдэтэр сыаллаах босхо ыыталларын түмүгэр маннык түгэн буолар. Онтон кыылы тутар пууннар күндү көрөөччүлэрбит эһиги таптаабыт ыккытын босхо алыаххытын сөп. Бу Маша диэн ыт хаһаайынын күүтэр. Маннык Маша курдук ыттар пууҥҥа үгүстэр уонна эһигини күүтэллэр. Джулс Иванов, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Оту күнү көрөөччүлэр манна эһиги туох аналааххытый? WhatsApp кэмиэ суруйуҥ, эти курдук Дьокуускай куорат уулуссаларга тахханнар эмиэ ыйыттылар. Онотон ыт бастаан биллэн турар оҕор даҕаны наһаа минньигэс киһи оонньуур курдук наар илдьэ баҕарар, онтон дьэ бу улаатан көрүүтэ, истиитэ, харайыыта, оннуттан кэннигэр кэлин тиһэҕэр хитинник бу маннык түмүккэ тиийэн кэлэбит. Онон хас биирдиибититтэн хинник буолар биллэн турар тутулуктаах. Онон эһиги эмиэ ытыыларгытыгар токкуйданаарыҥ. Күндү көрөөччүлэртэн бүгүн киһи 9 чаастан Саха национальнай көрдөрүүтүн компания кубогын түмүктүүр түһүмэхтэрэ буолуохтара. Киһи 9 чаастан Саха телевидениетигэр күн бэҕэһээ. Эһиги көрбүт буолуохтааххыт, ыараханы көтөҕүү, тутум эргиир уонна мээчиги быраҕыы диэн түһүмэхтэринэн командалар илин кэлин түһүспүттэрэ. Төрдүс миэстэҕэ 10 очколаах Үөһээ Бүлүү, үһүс миэстэҕэ Чурапчы Арыылааҕа, иккис миэстэ Горнай улууһа Одуну буолла уонна күн бэҕэһээҥи түбүгүнэн бастакы миэстэҕэ иккис Лүүчүн Кэбээйи улууһа киирэн иһэр. Онтон бүгүҥҥү күн барытын быһаарыаҕа уонна түмүктүүр күрэскэ кимнээх кыайыылаахтарын бары көрүөхпүт. Финалга кимнээх ханнык командалар таххыбыттарын сөтүглэһиэххэ ханатыах тустаахпыт. Таатта Чымнаайылара, Уус Алдан Тандата уонна Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгэ. Бу үс командаҕа бүгүн ханнык команда киирэн бу финалга кыттыаҕай, ону эһиги киэһэ 9 чааска бүгүн Саха телевидениетигэр билиэххит. Уонна оттон муус устар ахсыс күнүгэр финал эһиэханан күнүс 3 чаастан көстүөҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит хассыардаттан киэһэҥҥи диэри эһиги Саха телевидениетын олох кыбына сылдьаҥҥыт доҕората соҥостуҥ. Билигин олус кылгас реклама. Аҕыс чаас төрдөн 5 мүнөтэ Дьокуускайга биһиги эпиирбитин салгыы ыытабыт. Сонуннарбытын кэпсиибит, сюжеттарбытын үллэстэбит, ол курдук биир үтүө хамсааһын буолан ааста, ол ону кэпсиибит. Украинаҕа ыытыллар анал байыаннай эпэрээссийэҕэ кыттыыны ылар Арассыыйа салааттарыгар Саха сирин дьахталларын холбоһуга уонна общественниктар бары уопсай сүбэннэн баһыылка хомуйан ыыттылар. Маннык тэрээһиҥҥэ улуус түмсүүлэрэ эмиэ кыттыстылар, билигин кэлэр сюжекка сиһилии көрүөххэ. Уһук Илин эрэгийиэн дьахталларын сойууһун көҕүлээһининэн республика общественнай түмсүүлэрэ акцияҕа кыттар санааларын биллэрдилэр. Кулун тутар ыйы быһа Саха сирин араас муннугуттан 200-тэн тахса баһыылканы бэлэмнээтилэр. Байыаннай операция саҕаланыаҕыттан Россия армиятын кэккэтигэр сулууспалыы сылдьар саллааттар иккис төгүлүн кэһии тутуохтара. Маннык ыарахан кэмҥэ саха норуота хаһан да туора турбатаҕа диэн акция кыттыылаахтара этэллэр. Аҕа дойду сэриитигэр биһи дьоннорбут эмиэ көмөлөспүттэрэ. Наһаа элбэх көмөлө хомуйбуттара. Холобур, оччолорго хаччы уһуох кэмигэр биһи дьоммут 37 мөлүйүөн хаччыны хомуйан тураллар. Уонна көмөлөрүнэн 23 тыһыынча ат Саха сириттэн ат баран турар аҕа дойду сэриитигэр. Уонна буоллана түөрт эшелон аһылык. Уонна 200 тыһыынча халыҥ таҥас биһи ийэлэрбит, эбэлэрбит тигэн ыыппыттара. Ити наһаа элбэх көмө этэ оччолорго. Билигин эмиэ ол онтон туораабакка бу ийэлэр, бу ийэлэр эмиэ халлааттар ийэлэрэ Украина сылдьар оҕолоох ийэлэр эмиэ кыттыстылар. Уонна Чечняҕа суох буолбут оҕолоох ийэлэр эмиэ кыттыстылар. Бары ийэлэр. Тэрээһиҥҥэ улуус ийэлэрэ эмиэ кыттыһаллар. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһа биир бастакынан көмө аахсыйаҕа илиитин утары уунар. Саамай ырааппыта Дьигээнтэн, Орто Халыматтан, Кэбээйиттэн, Зырянкаттан көмө дьааһыктара кэллилэр. Сүрүннээн буортуйбат уонна түргэнник буһар ас арааһын, чэйи, бичиэнньэни, суунарга-тараанарга туттуллар тэрили, таҥаһы-сабы уган ыыттылар. Быраабыла быһыытынан, баһыылканы бэрэбиэркэ нөҥүө аһардар буоланнар, дьааһыктары саппаттар, суулаабаттар. Түргэнник оҥоһуллар хааһы, төһө кыалларынан онтон наадалааҕы били дьиэҕэ олорон астаммат буоллахтара дии. Походнай олоххо диэн, онно туһалаах буоллун диэн, онно наадалаах, сөптөөх буоллун диэн. Оннук сээкэйдэриттэн ылан ылаатаатыбыт. 120-чэ баһыылкаттан турар бастакы баартыйаны саллааттар номнуо туппуттара аны билигин 200-тэн тахса дьааһык оборона министиэристибэтигэр тиийэн туһааннаах дьоҥҥо тиэрдиллэрэ хаалла. Малы-салы дьаарыстыырга университет устудьуоннара көмө-имэ буолаллар. Саллааттар төрөөбүт дойдуларыттан истиҥ илдьит тутан күүстэригэр күүс эбиллиэ, тулхатыйбат эр санаалара бөҕөргүө. Нюргана Егорова, Валерия Золотарева, Александр Адамов, Валерия Наумова, Семен Семенов. Саҥа күн. Ити курдук халлааттарга күүһү, уоҕу, оннуттан сэниэни, тапталы иҥэрэр бэртээхэй баһыылканы аахсыйаны толкуйдаабыт дьоҥҥо махтанабыт. Оннуттан инникитин өссө маннык аахсыйаларга көрөөччүлэрбит, эһиги ийэлэр эмиэ кыттыһыаххытын сөп. Көрөөччүбүт ыйытар сураһар, бириэмэм суох буолан, ардыгар уот баран кыайан телевидение биэриилэрин көрбөккө хаалабын. Холобура, ити бэҕэһээҥҥи НВК Саха Кубогын булбатым диэн хуруйаллар. Маныаха бу Рутуб диэн баарын эһиэхэ өссө ханатабыт. Ол онно биһиги компаниябыт тустаах канала бар. Бет судургу бу ыйабын ди көстөр ди rutube.ru диэхэтинэ уонна манна поиск диэҥҥэ НВК Саха диэн хоруйдаргыт биһиги компаниябыт сирэйэ таххан кэлэр уонна бу НВК Саха Кубога тутатына манна көстөн тиийэн кэлэр. Онно тутатына эһиги баттааҥҥыт чэй иһэ ыксаабакка титэйбэккэ рекламаҕа ин тохтобула суох. Көрүөххүтүн сөп. Оннуттан биллэн турар интернетке төрүчүй буолуон наада, оннуттан телефонгутугар сыһыарыы нөҥүө эмиэ булан холбонуоххутун сөп. Ону тэҥэ оттон НВК Саха сайтын эмиэ сыһыарыытын телефонгутугар хачайдаатаххытына бэртээхэй. Оттон бүгүн киэһэ Кубок НВК өссө төгүл эргилиннэххэ хапсаҕай буолуоҕа биир хаамын күүтүүлээх көрүҥ, ону 9 час кэбэһэт көрөөрүҥ. Тустуу хапсаҕай диэбиккэ дылы, билигин биһиэхэ көҥүл тустууга спорт маастарыгар кандидат Андрей Кононов Өкүндү нэһилиэгин 2007-2015 сыллаахха баһылык быһыытынан салайан олорбута. Хомойуох иһин кини эдэр сааһыгар оһолго түбэһэн бу киэн үрүттэн туораабыта. Онуоха Өкүндү салалтата олохтоохтор уонна оскуола үлэһиттэрэ кини аатын үйэтитэр сыаллаах оскуола оҕолоругар көҥүл тустууга аһаҕас турниры быйыл үһүс төгүлүн ыыппыттар. Сиһилии бу турнир туһунан кэлэр сюжеттан билсэбит. Өкүндү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, көҥүл тустууга СССР спордун маастарын кандидата, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр хапсаҕайга турнирдарын призердара Андрей Николаевич Кононов аатыгар оҕолорго көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга үһүс аһаҕас турнир бу да сырыыга бэрт тэрээһиннээхтик буолан ааста. Олохтоох дьаһалта уонна Өкүндү Герой Варвара Трофимова аатынан оскуола иилээн-хаҕалаан халайан ыыталлар. Быйылгы күрэх уратыта диэн саастарынан хааччахтаммыттар. Урукку өттүгэр холобур оскуола саастаах оҕолоро алын сүһүөх кылаастан кыттар эбит буоллахтарына, быйыл орто саастаахтар кытыннылар. Уонна оттон холобур бу кэнники спортка кинилэр бэйэлэрин көрдөрөллөрүгэр отборочный тур курдук буолар диэн оттон биһиги өйдөөтүбүт. 2017 сыллаахха хэтинни ыйга буолбут күрэхтэһиигэ 200-тэн тахса оҕо кыттыбыта. Онтон быйыл ити саастарын арый кыччатан бу уонна биллэн биллэр биричиинэнэн бу ыарыы өр баҕайы буолбут буолан биэһэн төрдөн тоҕус оҕо кытынна. Ол гынан баран географията киэҥ. Бу биһиги ыаллыы сытар улууспутуттан, Ньурбаттан кэлэннэр кытыннылар, туох нэһилиэк оҕолоро эмиэ кытыннылар, онно да ситиһиилээх буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Бу күрэхтэһии суолтата диэн ыччаты бу маассабай спорка көҕүлээһин, эт-хаан өттүнэн доруобай буолалларыгар кинилэри онно салайыы диэн биһиги толкуйдубут. Онно инникитин даҕаны бу Андрей Николаевич дьоно бииргэ үөрэммиттэрэ, бииргэ кэмҥэ үлэлээбит баһылыктар, табаарыстара, аймахтара бары өйөөннөр бу күрэхтэһии сүрдээх үчүгэй призовой фондалаах буолар. Ол иһин дьон-сэргэ тугун ылар диэххэ наада, кэрэхсэбилин ылар. Онон инникитин даҕаны буолуо, онон бу тэрийээччилэр даҕаны биһиги холобур өйөөччүлэр куруук күүс-көмө буола туруохпут диэммин эрэннэрэбин. Күрэхтэһии сүрүннээн Азия оҕолорун норуоттар икки ардыларынааҕы оонньууларыгар бэлэмнэнии чэрчитинэн ыытыллар. Ол курдук бу сырыыга манна 4 оҕо күрэхтэстэ. Үүнэн эрэр бөҕөстөр чахчы да олус интэриэһинэй, хаачыстыбалаах кырыһыабай тустууну уонна хапсыһыыны дьон норуот ортотугар көрдөрөннөр үөртүлэр. Төрдүнтө киилэ кииристим. Хас этим? Аҕыс этибит. Үс киһилин кисүүтүм, үһүөннэрин түшэ кыйбытым, онно бастаабытым. Отон үөрдүм аха. Отон тустунан сапары төгүртү. Жаснын. Сбордунан барахтапын, тоха, тыбаға. Дети Азия кенер. Тула пока. Түмүккэ хапсаҕайга абсолютнай чемпион аатын Өкүндүттэн Дима Винокуров сүктэ уонна Андрей Кононов бииргэ төрөөбүт быраатын Кононов Петр туруорбут анал бириистэринэн наҕараадаланна. Онтон Андрей Николаевич Кононов аатыгар көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга турнир инникитин да таһыма үрдээн ыытылла туруоҕа диэн тэрийээччилэр иһитиннэрдилэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Анна Васильева, Иннокентий Колесов. Күндү көрөөччүлэр биһиги эпиргер гиллэбит, билигин оттон остуолбутугар кэлэн олордубут көрөгү курдук студиябытыгар хассыр даңгалдьыттарбыт киирэн кэллилэр. Уонна күннэтэ Сахабыт сирин бары улуустара биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Ол наһаа үчүгэй. Бүгүн биһиэхэ Сунтаар Дьаарханыттан кэлэ сылдьаллар. Дьокуускайга Дьаархан күннэрэ ыытылла тураллар эбит. Бу туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Дьаархан нэһилиэгин аҕа баһылыга Максим Спиридонович Архипов уонна Одун норуот айар киинин фольклорга специалиһэ тойуксут Дархан оһуокайдьыт Лариса Николаевна Иванова. Максим Спиридоновичка бастаан тылы биэриэххэ тааҕа баһылык киһи быһыытынан нэһилиэгин туһунан хайдах олороготуй кэпсэ. Үтүө хастырданнан күндү телевизорынан көрөөччүлэр киэҥ нэлэмэн Саха сирин олохтоохторо бастатан туран барыгытын сандал саас кэлбитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Ити үөһэ этиллибитин курдук биһи нэһилиэкпит Дьаархан нэһилиэгэ Сунтаар улууһун эмиэ биир кырдьаҕас нэһилиэгэ буолар. Кини улуус кииниттэн 90 километр тэйиччи сытар. Бу история быыстарын хэгэтэн көрөр эбит буоллахха, биһи нэһилиэкпит бу күннэргэ олаата 2021 сылга бастаан сурукка бэлиэтэммитэ. Георгий Прокопьевич Башарин кинигэтинэн Бордоҥ уонна нэһилиэк Дьаархан нэһилиэгин бастаан сурукка бэлиэтэммиттэрэ 255 сылын туолар эбит. Ол күнүн биһиги бу үбэлэһэн бараммыт бэлиэтээрибит куоракка олорор биир дойдулаахпытын кытары көрсүһэ кэлэн олоробут. Кылгастык нэһилиэкпит туһунан кэпсиир буоллахпытына ото ити үөһэтэн аһарбытым курдук биһи нэһилиэкпит Дьаархан диэн киэҥ историялаах нэһилиэк буолар. Ол курдук Дьаархан төрүттээбит Дьаархан диэн эмээхсин биһиги хыдьааннара буолабыт. Кини Бүлүү улуустарын Бүлүү олчотооҕу кэмнэргэ Бүлүүттэн олохтоохтон уустартан төрүттээх эбит. Ол хоҕотоҕун ити ол сакыргыс кэмнэргэ бэйэтин хоҕотоҕун хаалан баран туос тыыннан олоссон Туймаадаҕа устан тиийэн хахалар булан олорго олохсуйар. Өссө кини бэйэтэ олох быһыыта таһаатанаһа кырасыабай ис киирбэх буолан Тыгын Дархан аҕата Мунньан Дархаҥҥа одьулуун ойох буолан олорор эбит. Уонна үс уол оҕону төрөтөр. Кэлин кэргэнэ өлбүтүн кэннэ бу Дьаархан эмээхсин дойдутугар көһөн бу Бүлүү улууһунан олохсуйар. Уонна то дьэ кини үс уоллаах эбит. Бу уолаттара тарҕаан олохсуйаннар олорбут. Аха, те биһиги төртөбүтүн ааҕыллар. Төһө нэһилиэнньэтэ хаһый? Күн бүгүн нэһилиэк 468 киһи олорор. Орто оскуола бар, уонна социальный объекттар барыта үлэлии тураллар. Ити аатыгар тохтоодоххо, ити холобура Түбэ Дьаархан диэни билэбит, Ньурбаҕа эмиэ Дьаархан баар диэбит, Өлүөхүмэҕэ эмиэ баар диэбитти. Онно дьон-сэргэ эмиэ... Ити туһунан эмиэ историктар этэллэринэн, уонна историк документар кэпсииллэринэн бары биир сыдьааннаах буолуохпут эбит. То диэтэхпитинэ бу Дьаархан эмээххин оҕолоро манна хир уҕатка тарҕанан олохсуйбуттар дииллэр. Онно ити биһиги 200 сыллааҕыта бу манна олорор Валентина Николаевна Петрова диэн биир дойдулаахпыт көмөтүнэн библиотекаҕа үлэлиир республиканскай библиотекаҕа кини көмөтүнэн манна архивный справка ылбыппыт уонна именно бу атын улууска олорор биир дойдулаахтарбытын кытары дьэ мустан уонна көссүһэн тэрийиэх былааннаатыбыт эрээти хомойуох иһин корона хамсыга тураммыт биһиги тохтотон ата даш үлэлэһиэхпит Соны бүгүн биһиги тэрээһиннэр бүт туһунан Лариса Николаевна Лариса Николаевна беребит. Түөкүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Туойа турар тумуллаах, ыллыы турар ырдардаах, кэпсии турар кэриилээх, тыгын тойонтон тымырдаах, туймаадаттан тууралаах, Торой Дьаархан сириттэн нөрүөннөргө Эти эппиттэрин курдук Дьаархан эмээххинэ үс уоллааҕыттан ол биир уола биһиэхэ баран олохсуйар уонна ааттаах-суоллаах тойуксут эбит. Ол иһин бу хочо дьаархаттара тойуксуттар, оһуохайдьыттар диэн. Ону биһи дьаархаммытыгар республикаҕа 26 дархан этээччи баар буоллаҕына, онтон үһэ дьаархаҥҥа олорор. Сөп. Уонна тумас туттар киһибит биһиэхэ билигин 90 сааһын ааспыт республикаҕа биллэр норуот ырыаһыта, саха культуратын үтүөлээх үлэһитэ Тойуктаах Мария, Мария Ивановнаны киэн туттабыт. Онон бу биһиги сүүрбэттэн тахса буоламмыт бүгүн хассын өйүүн дьэ ол күннэрбитин ыытабыт. Онон күндү күлүктэрдин мини театр олус үчүгэйдик үлэлиир. Кинилэр буоллаҕына сассын Саха театрыгар Николай Денисович Нестроевтар диэн комедиятын көрдөрөллөр. Анда өссө пандемия иннигэр 2019 сыллаахха Чурапчы көһөрүүтүнэн кэлэн испэктээк Саха театрыгар туруораммыт сүрдээх сэҥээриини ылбыппыт. Ону таһынан өссө Чурапчыга баран көрдөрөммүт. Ол Чурапчы көһөрүүтүгэр сквер туталлар эбит. Ону биһиги үппүтүн кинилэргэ бэлэхтээн аспыппыт. Бэлэх биэрбиппит. Онтон тохсуска дьэ ол дьаархаттар талба талааннаахтара Дворец детства 5 часка концерттыыбыт. Биһи тон бу торукпут диэн дьигинэн дьаархан күннэрэ 2002 сыллаахтан хаҕаламмыта. Меди бирге бу биир дойдулаахтарбытын кытта көрсөбүт. Икки сыл буола-буола бар кинилэр тиийэллэр биһиэхэ спортивнай, культурнай мероприятие уонна хас олорбут баһылык бэйэтэ үлэтин хамнаһын көрдөрө, дьонун сэргэтин, талааннарын манна көрдөрө итинник көссүһүлэр буолааччылар. Хөп онотон туох диэн булла? Билигин нэһилиэккит дьоно көрүс толороллоро буолуо. Ыҥырыы курдук. биллэр киһибит кэлэн олорор диэн, оны дьоҥҥутугар эҕэрдэҕэтин, онон ырыы курдук этэргит. Күндү Дьаархаммыт биир дойдулаахтарын, куоракка олорооччулары, ыалдьыттары, Саха сирин бар дьонун, сунтаардарбытын эһигини бу талба талааннаахтар түмсэр дьоро күннэригэр ыҥырабыт. Кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ. Тэбин эмиэ Рис Николаевна эппитин курдук биир дойдулаахтарбын барыбытын бу көстүүһүлэргэ кэлэн күндү ыалдьыт буолун, биһи концерпытын көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабын. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, уонна өрүүтэн даҕаны бу курдук түмсүүлээх буоларгытыгар баҕарабыт. Дьонон Дьаархар күндэрэ Дьокуускайга Сунтаардар, унут Дьаархаттар оҕоду барыһыгар Саха театрыгар буолар тэрээһиннэргэ түмсэҥҥит көхтөн буолаҥҥыт диэн ыалдьыттаан диэн ыҥырабыт. Бүгүн күҥҥэ биһиги эфирбитин манан түмүктүүбүт, күндү көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт, этэҥҥэ чөл туруктаах сылдьыҥ, оттотто өссө даҕаны көрсүөхпүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.